Reit, croeso pawb i digwyddiad byw a bod yn y gymuned Blaenau Ffestiniog. I'r rhai na chi sydd ddim yn gwybod pwy ydw i, Rhian Hughes ydw i a dwi'n uwch swyddog gyda Menter Môn, a da ni'n gweithredu ar rhaglen leader arloesi Gwynedd Wledig yng Ngwynedd. Na i yn sydyn iawn, wrth bod gennym ni 7 o siaradwyr heno, mi na i roi chydig bach o gefndir i chi i'r prosiect yma. Rhai misoedd yn ôl bellach, nathon ni deimlo fod yna bryder mawr allan yna am y pobl ifanc ni yn y cymunedau. Un oedden nhw adra o'r coleg, neu oedden nhw methu cael gwaith, oedd bod nhw adra o'r ha, neu bod nhw allan o waith yn gyffredinol. Felly, athon ni ati i ddefnydd galwad agored ar gyfer mentra cymdeithasol yng Ngwynedd, iddyn nhw ddatgan diddordeb yn y prosiect ac yn y cynllun. Ac i hwytho wedyn recriwtio bobl ifanc oedd nhw'n meddwl oedd yn addas ar gyfer i menter cymdeithasol nhw o fewn y gymuned, ac iddyn nhw wedyn adnabod heriau yn eu cymuned. Felly, yn rhan o'r prosiect yn ei gyfanrwydd, mae partneriaeth Ogwen yn Bethesda, CellB a Cwmni Bro, newch chi glywed ganddyn nhw heno, Menter y Plu yn Llanymstundwy, ac Antur Alhearn o Siop Griffiths yn Penygroes. Dwi'n falch iawn o ddeud bod yna 19 o bobl ifanc wedi cymryd rhan yn y prosiect mae gyd. Ac ddim yn unig maen nhw wedi cael eu mentora gan y mentra cymdeithasol eu hunan, ond hefyd maen nhw wedi cael eu mentora gan Elin Cwmni Bro, a dwi'n meddwl bod rhan fwyaf yna chi yn ein habod ti. Oedden nhw'n cael eu mentora nhw wythnosol dros cyfnod yr 8 wythnos. Yn ystod y cyfnod yma, gafon nhw ddim yn unig dod i nabod ei gilydd, ond rhannu profiadau, ac hefyd mae gafon nhw rhannu i 4 grŵp, sef diwylliant, celfyddydau, datblygu busnes a gwaith ymchwil. Mi gewch chi gyfle i ofyn cwestiynau ar ddiwedd bob cyflwyniad. Peidiwch â bod ofyn, gofynnwch unrhyw gwestiwn, ac os ydych chi eisiau bod yn rhan o'r cynlluniau yn y dyfodol, mae croeso chi wneud hynny. Felly, os allai ofyn i bawb, dwi'n meddwl bod pawb wedi miwtio, wedyn os newch chi miwtio tan mae gennych chi gyfle ar y diwedd i ofyn cwestiynau. Dwi'n gweld bod gennym ni am y drydydd gwaith wsos yma cynghorydd Dilwyn Morgan, sef aelod cabinet ar gyfer plant a phobl ifanc, croeso Dilwyn eto heno, ac hefyd mae gennym ni cynghorydd Anwen Daniels hefyd o'r ardal, lle croeso Anwen. Felly, dwi ddim yn gwybod pwy sy'n mynd gyntaf unau criw CellB neu Cwmni Bro, so mae gennym ni o CellB Elin, Emily ac Erin, ac o Cwmni Bro mae gennym ni Catrin, Cian, Elfed a Cai. Wedyn, pwy sydd yn mynd am yn gyntaf? Fysa ni fatha grŵp yn hapus yn gyntaf sy'n yn iawn fod pawb arall. Yndi, so criw CellB da chi yn de? Ie. Na fo, gret, wedyn dyna ni. Neu jyst rhannu hwn. Da chi gyd gweld PowerPoint? Mae o wrth yn dan. Ie, felly, oedden ni, dair na ni, oedden ni'n gweithio ar brosiect o CellB, a nath ni greu'r prosiect beth ydi Blaenau. Dyna enw'r prosiect, a wedyn nawn ni sgwrsio chi drwy sut dath ni ati greu'r prosiect yma balli ymhellach ymlaen. Ond cyn i ni ddechrau, da ni am gyflwyno'n hunan. Felly, Elin di'n enw fi, dwi'n wreiddiol ardal yn y Ffestiniog. Dwi'n fyfyrwraig yn astudio gwleidyddiaeth ym Mhrifysgol Cian. A wedyn nes I benderfynu mynd am y cyfle yma, oedd o'n gyfle I fi ddefnyddio'n sgiliau fi mewn modd gwahanol wrth edrych ar y celfyddydau, ac hefyd mwyn ceisio gwella'r ardal ar gyfer bobl ifanc yr ardal. Felly, os na roi chi ymlaen I Emily ag Erin I gyflwyno eu hunan yn sydyn iawn. Iawn, so Emily dwi. Dwi'n newydd cael gradd mewn hanes o Prifysgol Caerdydd, ac ar y funud dwi'n nôl lawr yn Caerdydd I cael tystysgrif addysgu fi. So, nes I dewis wneud y prosiect yma, achos dwi'n cofio pan o'n i'n ifanc gyda 2 chwaer hyn, ac oedden nhw'n cymryd rhan mewn gwaith gwellgofiaid efo CellB, sy'n neud lot efo celf a cerdd, ac dwi'n cofio faint oedden nhw'n neud fatha bob wsos, a wedyn dwi'n cofio be oedden nhw'n neud, pob peth fel yna. A wedyn, o'n i'n meddwl, da ni'n rili gweld pethau fel yna di mwy yn ardal Blaenau, so o'n i isio trio
helpu cael gwell gofiaid yn ôl, mwy o celfyddydau i'r plant, a jyst dod â'r cyfle i wneud rhywbeth celfyddydol yn ôl i blaenau. Hi, Erin dwi wedi cael gradd mewn celf yn y brifysgol yn Lerpwl, a dwi'n nôl yn Blaenau Ffestiniog ar y funud. So o'n i eisiau bod yn rhan o'r prosiect yma, cos gen i ddordeb mawr mewn celf, a jyst yn meddwl yn ôl am pryd o'n i'n ifanc ac yn tyfu fyny, do'n am llawer o cyfleoedd a pethau diddorol i wneud. So dwi'n teimlo fatha mae'n dyletswydd ar y ni i gael mwy o bethau exciting a cyfleoedd i'r bobl ifanc, so maen nhw'n tyfu fyny efo lot mwy o gelf a bob dim creadigol yn ei ardal lleol nhw. A wedyn, y brief gathon ni oedd edrych ar sut i ehangu mynediad i'r celfyddydau i bobl ifanc Bro Ffestiniog. A wedyn, yn meddwl amdano be mae'r dair na ni newydd ddeud, nathon ni fynd ati o ofyn y cwestiwn yma. Be sydd yn yr ardal yn barod? Be wnaethon ni dysgu, wnaethon ni dysgu pyddan ni bobl ifanc yn yr ysgol yn yr ardal fan hyn. Ac nathon ni ddechrau meddwl amdan be sydd yn yr ardal o ran pwy sydd wedi dod o'r ardal. Ac wrth feddwl amdan hynna, nathon ni benderfynu bod ni eisiau creu prosiect yr enw Beth Ydi Blaenau. A bwriad prosiect hwn oedd ehangu mynediad i'r celfyddydau i bobl ifanc Cymru Ffestiniog. Ac wrth wneud hynny, rydyn ni eisiau'r bobl ifanc ddysgu mwy am hunaniaeth eu hunain drwy'r celfyddydau gan dysgu mwy am hunaniaeth yr ardal a cysylltiad yr ardal gyda Chymru a'r byd a'r Fro wrth gwrs. Felly wrth feddwl amdan hunan, nathon ni feddwl amdan pa lenorion lleol sy'n dod o'r ardal, cysylltiad hanesyddol fo'r chwareli, cysylltiad hanesyddol o Ffatagonia a'r Rawson hyd yn hyn, cerddorion dod o'r ardal, ieithoedd, y Gymraeg, Sbaeneg efo Patagonia a ballu, ac hefyd yr ardal o ran byw yn y mynyddoedd o ardal y llynnoedd a ballu. A wedi meddwl amdan hyn, cyn meddwl amdan hynna, wedyn, nathon ni fynd ati i edrych ar gwaith ymchwil ac i edrych ar math y gyfleoedd bobl ifanc fyddeta yn Nghymru ar hyn o bryd. Felly, na rwy'n chi drosodd i Elin i edrych ar yr ystadegau yma fo chi. Iawn, so oeddwn i'n meddwl bod o'n bwysig i sbio ar y brief gathon ni, a wedyn hefyd sbio ar y llun ehangach i gweld be gwir oedd yn digwydd i'r celfyddydau yng Nghymru. So, nathon ni sbio fewn i jyst i ystadegau bach, a'i mynd drwyddyn nhw efo chi wan, neu trio peidio diflasu chi, ond da ni'n meddwl bod nhw yn bwysig i bobl gwybod lle da ni'n dod o. So, mae Llywodraeth Cymru wedi galw ar y Cyngor Celfyddydau Cymru i leihau dibyniaeth sector y celfyddydau ar gymhorthdal cyhoeddus, a wedyn bod cyllid ar gyfer y cyngor wedi gostwng 18% rhwng y flynyddoedd 2011-12 a 2017-18. So, mae hynna'n meddwl mae'r Llywodraeth Cymru eisiau'r sectorau yma trio bod yn annibynnol, ond dyn nhw heb rhoi cynnig iddyn nhw ddod fyny efo ryw fframwaith i gallu gwneud hynny. So dyn nhw'n cynnig cymorth i symud o bod yn dibynnol ar y Llywodraeth i bod yn annibynnol nhw hunain. So dyna jyst quote bach iddo chi fanna sy'n dweud nad yw'n ddigon i Lywodraeth Cymru alw am i'r sector celfyddydau leihau dibyniaeth ar gyllidol cyhoeddus. A mae'n angen iddi hefyd darparu lefel briodol o gymorth sydd wedi deilwra a'i lwio'n doeth i ategu hyn. So mae hynna jyst yn sôn am beth dwi'n newi esbonio wan, bod y Llywodraeth eisiau'r sector celfyddydol bod yn annibynnol, ond dim roi'r cymorth iddyn nhw wneud y cam yna. So, yn y blynyddoedd dwytha, mae wedi bod lot o toriadau cyllid o fewn ysgolion. So, mae 64% o ysgolion dros Gymru i gyd wedi dioddef toriadau mewn cyllid gan San Steffan, a mae'r toriadau yna wedi cyrraedd bron i 60 miliwn ers 2015. So, os bydd y toriadau yma yn cario ymlaen, bydd ysgolion, maen nhw mewn perygl o datblygu pwysau i gael cyllid a fydd yn cael effaith niweidiol ar addysg plant yng Nghymru. So mae'r toriadau yma, dim jyst i'r celfyddydau, mae hyn yn toriadau ar gyfer pob pwnc. So mae'n achosi i ysgolion trio dewis pa pynciau sy'n fwy pwysig a rhoi
jyst rhoi pwysau ar nhw rhoi'r dewisiadau yna, a wedyn mae rhai pynciau fel y celfyddydau yn. So, dwedodd ysgolion wrth y BBEC bod y pwyslais cynyddol ar bynciau academaidd craidd, sef fatha mathemateg, y gwyddoniaeth, Saesneg, ynghyd â phwysau cyllido, yw rhesymau mwyaf cyffredin dros dorri nôl ar adnoddau ar gyfer pynciau creadigol. Ond gennau 2 chwaer hyn sydd mewn addysg, a dwi fy hun am bod yn athrawes yn obeithio mewn blwyddyn. A maen nhw wastad yn deitha fi, y pethau gyntaf i mynd mewn ysgol ydy'r adnoddau celf, gwersi cerddoriaeth, pethau fel yna. So, mewn ysgolion, mae'r pynciau creadigol i gyd yn cael ei gwasgu o ysgolion ledled y Deyrnas Unedig, a mae ymchwil gan y Sefydliad Polisi Addysg wedi dangos gostyngiad yng nghyfran y disgyblion sy'n cymryd o leiaf 1 pwnc celfyddydol ar lefel dygau, ac yn 2016 gostyngodd i 53.5% y lefel, sef lefel isaf ers degawd. So, mewn ysgolion, gwelwch chi'r ffigurau yna wan. So, hynna di'r pynciau celfyddydol a creadigol y gyd, a welwch bod pob un wedi gweld disgyn mewn canran o'r plant sy'n cymuno fel lefel A. A dwi fy hun nes i'm cymryd pwnc creadigol fel lefel A, a dwi'n siŵr mae yna lot ddim. Sa'n byd i ffwr efo hynna, ond mae'n drist gweld y pynciau yma yn jyst yn gostwng a dioddau. A wedyn gwelwch chi wan bod y pynciau craidd i gyd wedi gweld bod nhw gyd i mynd fyny mewn ffigurau. A hefyd dwi'n meddwl bod seicoleg hefyd un o'r rei sy'n ffitio fewn efo mwy o plant yn cymryd nhw. So, dywed y Gymdeithas Arweinwyr Ysgolion o Cholegau Cymru bod yna 2 brif ffactor sydd wedi gyfrannu tuag at diriwiad mewn disgyblion yn cofrestru am bynciau lefel A creadigol. So, un effaith ydy'r diffyg cyllid mewn ysgolion a cholega sydd wedi arwain at ostyngiad sylweddol yn argaelydd cyrsia, ac yr ail ydy'r ffocws di-baid ar y pynciau craidd a lersenedd, rhifedd a gwyddoniaeth fel yr unig lwybrau i astudion pellach. So, mae yna pwyslais gormod yn enwedig mewn ysgolion yn deud plant does nam dyfodol mewn y celfyddydau, a wedyn, ond mae'r celfyddydau yn cynnig lot o cyfleoedd i blant. Dach chi'n meddwl pryd dach chi diwedd noson ista lawr i gwylio rhywbeth ar S4C, rownd a rownd, pethau fel yna. Y celfyddydau sy'n mynd fewn i hynna. So maen nhw efo digon o cyfleoedd os mae'r Llywodraeth a ysgolion yn rhoi'r siawns iddyn nhw wneud hynna. A wedyn, da ni'n mynd i basio chi ymlaen rwan i Erin i sôn am greu'r logo a'r proses fel nath fynd tu ôl ati i greu'r logo. So, oeddwn i eisiau creu logo reit trawiadol i ni gael fatha brand source of thing. Cos oeddwn ni angen trio creu presenoldeb ar y lein hefyd, jyst i gael bobl efo diddordeb yn be oeddwn ni'n neud ac i trio gael gymaint o bobl fel tu ôl iddyn ni ac i gymryd ran yn y prosiect efo ni. So i ddechrau fo, ar ni edrych ar logos cwmnioedd lleol, oeddwn ni'n gwybod bod rhan fwyaf o'r logos efo fatha lliwiau penodol yn nhw, ac oeddwn ni eisiau gwneud fath gwahanol yn be oedd yn debyg i be oedd allan yna'n barod. So ar ni sbio ar hynna gynta, a wedyn ar ni penderfynu selio y logo ar llun, so ar yr path sydd fyny Stolan, oedden ni'n teimlo bod o'n wbath pwysig sy'n blaen a wbath mae pawb yn abod, ac oedd o'n wbath oedd yn hawdd troi mewn i fatha patrwm source of thing iddyn ni gael wneud y logo. A wedyn ar ni selio'r lliwiau ar y llechi glas, piws source thing sy'n blaen a wedyn efo'r sgwennu oedden ni eisiau mynd am wbath really trawiadol. Ac oedden ni'n gwybod efo'r prosiect i ddechrau fo bod ni'n mynd i trio edrych mewn i fel street art ag graffiti a ballu, gan fod na lot o'r plant yn y clwb clink yn enjoyo pethau fel so dyna pam ar ni ddefnyddio y type yma hefyd. Ag
Dwi jyst meddwl oedd o'n rili bwysig i ni gael bath neis a clir jyst i cael roed ar bob dim, A wedyn, dyma oedd yr logo terfynol nath ni benderfynu ar. A wedyn, ar ôl ni wneud hynna, nath ni benderfynu mynd ati wedyn i greu cyfryngau cymdeithasol fel bod gen ni presenoldeb ehangach. A wedyn, mae bob un da ni'n atracio bobl gwahanol, mae yna waith gwahanol gynulleidfa ar gyfer bob un. Oedd Facebook yn cael ei ddefnyddio ar gyfer y gymdeithas ehangach, Twitter mwy ar gyfer newyddiadurwyr, gwleidyddion ac yn y blaen, ac Instagram oedd hwnna mwyn gadael i bobl ifanc yr ardal wybod beth yn mynd ymlaen. Ac hefyd oherwydd bod lot o bobl ifanc Clwb Clink, sef Clwb Clink ydy grŵp o bobl ifanc sydd yn mynd i CellB, gyda ni'n gweithio'n agos iawn fo nhw, a dyma lot o'n nhw'n defnyddio Instagram. Felly, nath ni benderfynu mynd ati i greu Facebook, a gathon ni'r cyfle hefyd i siarad amdano'n prosiect ni a'r prosiect gwych byw a bod ar Radio Cymru. Hefyd, nath ni mynd ati ar Twitter, gathon ni chydig o bresennol gan y cwmni Llethu Cymru, gan y prosiect yna, ac hefyd dyma'r Instagram nath ni greu. A dwi'n meddwl Instagram yn defnyddio iawn, oherwydd ar ôl ni fynd ati i greu'r Instagram, nath ni hefyd greu'r ymgyrch hashtag beth ydy blaenau. Ac o hwnna'r fath diddorol iawn, oherwydd ni'n cael bobl o'r ardal, sa'n tynnu lluniau'r ardal, roed yr hashtag beth ydy blaenau, a wedyn sa'n ni'n rhannu hynny ar Instagram wedyn, mwyn ceisio creu bach o bwrlwm i'r prosiect, ac mwyn gwneud allan bod y prosiect hefyd yn rhywbeth gweledol hefyd, bod pawb yn gallu cyfrannu i fewn iddo fo. Felly, gathon ni sylw yn y wasg leol hefyd yn Cambria News, nath ni drefnu hwnna, nath ni hefyd ysgrifennu erthygl yn Llafar Bro. Hwnna hefyd yn gyfle i ni roed o allan i'r gymuned i bobl sydd falle ddim yn defnyddio cyfryngau cymdeithasol a falle, fel bod ni'n gallu cael rhyw fath gysylltiad efo nhw ar y prosiect. Ac felly, nathon ni datblygu'r prosiect, nathon ni wneud bach ymchwil cymdeithasol cyn dechrau, gathon ni gyfarfod efo bobl ifanc Clwb Clink, mwyn deall yn union sut ydyn nhw'n teimlo yn yr ardal, beth ydyn nhw'n deimlo ydyn nhw anan yn yr ardal o ran gweithgaredda a balli. Ac os da ni'n meddwl amdano cyfnod Covid a'r cyfnod clo mawr, mae wedi bod yn gyfnod eitha anodd ar gyfer bobl ifanc, felly oedden ni wirioneddol eisiau datblygu prosiect oedd ar ei gyfer nhw yn union. A felly wedyn ni drafod efo'r bobl ifanc, oedden nhw eisiau dysgu mwy am hanes yr ardal, chwareli Patagonia, lot nhw'n dechrau dysgu iaith, falle. Llawer nhw'n hoffi sglefyddio, falle oedd Erin yn sôn, ac yn fewn i celf stryd ac yn y blaen, a celf cyfoes. Ac oedd rhai nhw'n hoffi gwneud ffilmiau byr, ffotograffiaeth, ac llawer nhw'n hoffi iawn o gerdded o gwmpas yr ardal, yn enwedig yn chwareli. Felly, un peth nath ni mynd ati wneud, nath ni greu gweithdydd yn nhw, efo'r director ffilmiau o'r Ariannu, Ricardo Preve, na ffilm The Patagonian Bones. So, hefyd bod blaenau wedi cael ei drefyll efo'r aws yn y Patagonia, oedden ni'n teimlo bod hwnna'n rhywbeth eitha diddorol nhw edrych ar. Ac hefyd y ffaith bod y bobl ifanc mor hoff am greu ffilmiau hunan, felly oedd o'n weithdy iddyn nhw'n cael cyfle sydd wedi cael tips bach, sydd wedi gwneud ffilm bach effeithiol, ac just mwyn gyfle mwyn cael holi yr director hefyd. Felly, o hwnna'n gweithdy gwych, nath Erin, chwarae teg, nath i fynd ati, creu'r poster i ni ac yn y blaen, a nath ni roi hwnna allan ar ein cyfryngau cymdeithasol ni. A wedyn, prosiect arall ni wedi bod yn gweithio yno hefyd ydy prosiect celf sglefyddio, rhyw bobl ifanc yn hoff iawn o wneud hynny. Felly, na rech chi draw i Erin i gael ymlaen trafod y prosiect yma. So, fel oedd Elin yn deud, oedden ni eisiau gwneud y prosiect yma i'r plant, so bod nhw yn fel, bod nhw'n lidio fo iddyn ni, sort o beth. So, i ddechrau fo, ar ôl ni gael chat efo nhw, ar ni ffindio allan bod lot o'n nhw efo diddordeb mewn sglefrfyddio a efo scooters a bob math o bethau felly. A wedyn, oedd o'n bwysig bod ni'n cael nhw i fewn, bod ni'n cael nhw efo diddordeb yn beth ni'n neud, felly ar ni penderfynu cyfuno y ddau, so y celf ag sglefrfyddio fyd, ac oedden nhw wedi cymryd y rili dda at y prosiect. So i ddechrau fo, nath ni gael templedi fel siap y skateboards, a wedyn ar ni weld
be oedden nhw eisiau weld ar nhw, so edrych mewn i hunaniaeth nhw, be oedden nhw yn licio, be oedden nhw'n meddwl bod yn bwysig yn yr ardal a falle. So ar ôl i ni gael syniadau y plant, dwi wedyn di mynd ymlaen i datblygu y syniadau a wneud design i fynd ar y skateboards. A wedyn un noson, pryd athyn ni wneud y clwb clink tu allan, oedd un noson rili braf. Gathon ni y plant i gyd i beintio y boards, ac athyn nhw fynd lawr yn rili dda. Oedd gen ni'm digon i fynd rownd yn diwedd. Nath nhw rili enjoyo wneud o. A wedyn, da ni wedi gorffan heina wan, ac yr cynllun efo hein ydy bod nhw'n mynd i fyny ar gefn siop antur Ffestiniog yn Blaena. So da ni just angen mountio hein, a wedyn fydden nhw'n mynd fyny. A gobeithio gan bod y plant sydd wedi creu hein, fydden nhw efo parch tuag atyn nhw, a dwi'n rili gobeithio wneith nhw aros i fyny. Ac dwi'n meddwl bod nhw wedi trio allan rili cool. Da ni wedi trio rhoi dipyn bach o'r fatha elfen graffiti fewn efo'r sgwennu hefyd. A dim be arall da ni anna meddwl amdan efo gweithio efo bobl ifanc ar hyn o bryd ydy Covid wrth gwrs. A falle ni'n mynd ati i ailagor clwb clink, ond rhaid ni feddwl amdan y rheoliadau Covid. Felly rhaid ni wneud siŵr bod ni'n cael caniatad cynghorwyr sir i ailagor, gathon ni caniatad gen y cynghorwyr Anwen Daniels. O rhaid ni feddwl amdan rhoi system un ffordd o'n i le, sicrhau bod gen ni gel hylendid ar gael drwy'r adeilad, cofrestru'r bobl ifanc wrth nhw ddod i fewn i'r adeilad, track and trace, cymryd i tymheredd nhw. Fel arfer, os ydy'r tymheredd dros 37.5 gradd, mae hynna'n sein wedyn bod falle bod ganddyn nhw dim Covid, ond anwyd neu rhywbeth, a dyn da ni'n caniatáu nhw ddod i fewn o risg Covid. Ac hefyd, wrth feddwl amdan hynny, da ni wedi bod yn gosod gofodau cymdeithasol i'r bobl ifanc. Ond beth oedd yn anodd yn ni oedd pan oedd Llywodraeth ddod â'r rheoliadau newydd eto i fewn chydig wythnosau. A wedyn am yr wsos yna, nath ni benderfynu bod ni'n cynnal y gweithgaredd tu allan y noson yna, oherwydd oedd y Llywodraeth yn mynd i roi rheoliadau i ni ar sut da ni'n gallu cydweithio efo bobl ifanc o fewn y math yma o le. A felly rwan yn Clwb Clink, mae'r bobl ifanc yn dod i fewn mes Elin, da ni'n cymryd i manelio nhw, felly enw, dyddiad geni, cyfeiriad 3 ffôn, mae pawb yn gorfod gwisgo masg yn yr adeilad a capacity o 30 yn unig sydd ganddo ni o fewn yr adeilad. Felly mae'r bobl ifanc mewn grwpiau 6, sef 5 person ifanc ac 1 tiwtor, a wedyn mae pawb yn cael rhyw gweithgaredd penodol. Ac mae'n beth da mewn ffordd bod hynny'n digwydd, bod ni'n gallu cael rheoliadau a bod ni'n gallu ymafal ar sefyllfa, ond mae'n eitha trist i raddau hefyd, enghraifft, neithiwr, oedden ni'n mond cael gadael 30 bobl ifanc i fewn, ond yna 30 person arall yn disgwyl tu allan. Felly, ers i ni ddechrau ar y prosiect, da ni wedi bod yn dechrau rhwng 6 i 10 person ifanc, a rwan mae'r prosiect wedi tyfu, mae'n mynd mor fawr. A felly, rwan da ni'n gorfod dechrau meddwl sut ydyn ni wedi newid hynna, mwyn sicrhau bod chi cynnal sesiwn celf a celfyddydau i'r bobl ifanc i gyd yn yr ardal. Felly mae hwnna rhywbeth fydda ni'n dechrau meddwl amdano fo wsos nesaf. Felly, cyn bod ni'n mynd ati i roed llawr i chi ofyn mwy o cwestiynau falle, oedden ni'n meddwl sy'n ni jyst yn edrych ar dros sut da ni'n teimlo bod yr 8 wsos dwytha wedi mynd, be nathon ni dysgu o'r profiad, a sut da ni'n meddwl da mae hyn wedi helpu ni symud ymlaen yn y dyfodol. Felly, os na un o'r ddwy na chi eisiau dechrau? Iawn, na i fynd os eisiau. So, dwi wedi really enjoyo'r prosiect a dwi'n gobeithio fydd o'n wbath fydda i'n gallu cario ymlaen i wneud. Be dwi wedi dysgu ydy, os ydy'r fatha pethau yna i wneud o, wneith nhw wneud. So, be da ni wedi bod yn wneud ar ôl ni orffan yr sglyfr y fyrdda ydy, da ni wedi bod yn cadw'r paent a da ni wedi bod yn iwsio just cefn posters cinema mawr. Ac os di'r pethau yna, wneith y plant just dod yna, wneith nhw'n gael hwyl just yn peintio wbath. So, dwi'n meddwl bod o'n rili bwysig bod na yr outlet sydd nhw allu wneud
pethau creadigol? Na, mae hwnna'n bwynt pwysig, a fath oedden ni yma ymlaen yn tyfu fyny. Doedd ganddo ni gilydd fel na felly. Dwi'n meddwl bod o'r rhywbeth eitha pwysig bod bobl ifanc yn cael y cyfle yna heddiw. Ac yn enwedig efo Covid, falle lle mae bob dim gymaint o bethau'n cael ei gwneud ar y cyfrifiaduron ar hyn o bryd, gymaint o ddibynyddiaeth ar dechnoleg. Dwi'n meddwl bod o'r rhywbeth eitha neis bod bobl ifanc ma'n gallu cael cysylltiad efo bobl eraill, ond hefyd cael cysylltiad un i un efo rhai'r tiwtoriaid os oes gan nhw broblemau gan y blaen. A dwi'n meddwl o fewn yr wythnosau nesaf yma, fydda ni'n edrych mwy ar gwahanol brosiectau, fydda ni'n weithio efo'r bobl ifanc, enghraifft cael mis yr amgylchedd, a bod ni'n gwneud gwahanol brosiectau creadigol ar yr amgylchedd. Dwi'n meddwl fe hynny rhywbeth diddorol iawn i edrych arno. Gyda ni llawer o teimladau wahanol i'r genod eraill. Oedd yr wythnosos greiddiol gaddo ni drosodd cyn nhw cychwyn, dwi'n meddwl. Nath yr amser jyst fflio fynd, a wedyn, yn anffodus dwi'n myna ddim mwy gan dwi'n ôl yn prifysgol, ond dwi'n gobeithio sy'n ni'n gallu helpu yn remote rhywsut, ond dwi'n meddwl nath y plant joio y prosiect efo'r sglyfyrfyrddiau, jyst achos mae yna rhywbeth iddyn nhw'n wneud, a dwi'n meddwl mae yna flip di bod dros y quarantine ma, lle dyn nhw'n eisiau bod ar screens nhw ddim mwy. Da chi'n gwybod efo fatha teenagers, maen nhw ar screens nhw hyd, ar ffonau nhw hyd, a wwan dyn nhw'n really eisiau, maen nhw eisiau rhywbeth i wneud, a dyna beth da ni di gobeithio jyst agor ffordd newydd dyn nhw'n gwneud rhywbeth wahanol, yn lle bod jyst ar y stryd neu yn y gorsaf tren, mae lot nhw hangio allan, maen nhw'n dod fewn, a maen nhw'n gwneud rhywbeth da a rhywbeth productive, a rhywbeth maen nhw'n gallu sbio nôl arno fo a dweud, Duw fi nath hynna. Jyst rhywbeth gola yn y blwyddyn tywyll da ni wedi cael. Na'n sicr, a dwi'n meddwl i ni fatha cyfranogwyr hefyd, mae o wedi help mawr yn y math o beth, da ni, efo enghraifft ar hyn o bryd dwi adra, dwi'n neud ym mhrifysgol i gyd ar-lein, a dwi'n meddwl bod rhywbeth neis gallu cael cysylltiad wyneb efo bobl, a bod ni'n gweithio ar brosiect productive, a nid yn unig hynny, ond bod ni'n cael effaith ar fywyd am bobl i raddau, a bod ni'n gallu rhoi rhywbeth positif yn ôl i'r bobl ifanc, ond hefyd i'r gymuned. Os da ni'n meddwl am y prosiect glyfyrdiog, fe hwnna i'r gymuned i gyd edrych arno fo, a dwi'n meddwl bod o'n eitha neis bod ni wedi dewis lliwiau sy'n mor lliwgar, mae o'n dod â gwen i'ch gwynaf chi'r raddau. Felly, gyn yr ddwy na chi rhywbeth arall i'ch chwanegu cyn bod ni'n gorffen, neu? Dwi'n meddwl. Ia, os gyda chi unrhyw gwestiynau, plis, gofynnwch nhw. Gret, Genod, diolch yn fawr. Dwi wedi mwynhau'r cyfynod yna. Oedd o'n hollol ffantastig a hwyl gwaith gen y dair yn chi. Os na rhywbeth yn specific da chi wedi ddysgu o'r broses, rhywbeth oeddech chi ddim yn ymwybodol o blaen yn eich cymuned neu o beth da chi wedi gyflwyno ni heno? Dwi'n meddwl eich jyst gwir diddordeb y plant mewn neu pethau hanesyddol, neu jyst yr agwedd maen nhw eisiau dysgu, neu neu rhywbeth efo'r celf, yn lle jyst ista adra neu dim byd. O'n i wedi sylwi faint oedd y plant yr ardal eisiau wneud, fatha jyst efo nhw i gilydd, efo ffrindiau nhw. A dwi'n cofio pan o'n i'n ifanc, o'n i eisiau rhywbeth i wneud, rhywbeth i mynd allan a wneud yn lle jyst ista adra. So, dwi'n bod jyst diddordeb y plant yn mwy na pethau, yn y pethau hanesyddol a dysgu mwy am chwareli. Dwi'n cofio un o'r bechgyn oedd gen ni ar Instagram ni, series bach yn enw Ffeithiau Difyr, ac oedd un o bechgyn Clwb Clink wastad yn just gadael comment ar y gwylod neu ffeithiau yn ôl iddyn ni. So oedd y diddordeb yna, ac o'n i wedi sylwi faint o diddordeb oedd yna. Oedd hynny'n definite y ffaith sydd bod y bobl ifanc efo gymaint o ddiddordeb yn hanes yr ardal, a bod o'n bechod mewn ffordd bod ni'n cael dysgu amdan hynny yn yr ysgol i raddau. Ond dwi'n meddwl beth nath yn haro fi oedd y ffaith yn meddwl ar ein traed ni eitha dipyn, oherwydd bod yr rheoliadau Covid yn newid o hyd, a bod ni'n gorfod newid yr llwybr mynd ar efo'r prosiect, fatha gorfod gweithio tu allan, rwan bod pawb aelod yn gorfod gwisgo masg drwy'r adag, math o beth.
A dwi'n meddwl ffordd da ni'n di gorau trwnewid hynny, ac mwyn danos i'r bobl ifanc, da ni yn gorau gwisgo mwgwd efallai, ond da ni dal yn gallu cael hwyl hefyd, bod y Covid yma, yna dal ffordd da ni'n gallu cymdeithasu fo'n gilydd mewn ffordd saff, yna dal ffordd lle da ni'n gallu gwneud gweithgyrfa, lle da ni'n gallu dysgu fo'n gilydd, a sicrhau bod hynny mewn lle saff o ran Covid hefyd. Gret, sgyn rhywun gwestiwn i un o'r genod? Ga i just, dweud, mae hyn yn ffantastig. Dwi'n meddwl bod o'n gret bod bobl ifanc yn arwain bobl ifanc i ddechrau fo. Mae'n gret bod bobl ifanc yn dangos hanes yr ardal i'n bobl fwy ifanc ni. A dwi'n meddwl bod o'n just ffantastig. A da ni angen ffeindio ffordd i fynd am ymlaen, dwi'n meddwl. Sut, dwi'n yn gwybod, ond fi siŵr nawn ni ffeindio rhywbeth rhwngthon ni gyd. Mae'n ddigon o'n ni yma, dwi'n meddwl. So dwi'n meddwl bod y gwaith da chi'n gwneud yn ffantastig, bob un o'n chi, a'r bobl ifanc hefyd. Cytuno, jyst meddwl eich bod yna i dilwyn yn fan hyn o ran darpariaeth sy'n na'r clwbiau ieuenctid a falle, lle bod angen dod o fan ôl i lefel cymunedol eich. Bod hwn yn enghraifft gwych o sut mae cefnogaeth cymunedol ymysg bobl ifanc yn gweithio ac yn llwyddo yn hytrach na bethau romot ac o bell. Dwi'n meddwl, ffantastig, briliant, gwych. Os gaina jyst diolch i'r dair de. Be da chi'n gwneud mewn 2 fis? Nes i ddweud hyn neithiwr ag echnos ac o'n chi feddwl. Be da chi'n gwneud mewn 2 fis mewn amser Covid yn anhygoel. Ond dwi yn wirioneddol, mae yna rhywbeth am y prosiect a chi eich tair di wneud. Gam yn bellach, dwi'n meddwl, na beth dwi wedi clywed hyd yma. Da chi wedi rhaid rhyw hedyn o rhywbeth. Os yna'n gallu ffitio mewn unrhyw gymuned yng Ngwynedd. A dwi'n meddwl hynny sy'n bwysig. A y cwestiwn o gen i ydy, lle mae'r prosiect yma mynd, pwy fydd yn arwain ar hyn rwan? Achos swn i wirioneddol lecio sgwrs efo y person neu'r mudiad hwnnw am sut da ni'n gallu symud hyn ymlaen. Dwi'n meddwl bod yna ôl bendant i'r gwasanaeth ieuenctid yma, achos mae o'n just, da chi bod, mae cynghorwyr fel arfer, dim Anwen a fi wrth gwrs, ond pa mae toriadau'n dod, mae'r celfeddyda yn ei chael i'n syth oherwydd mae o'n easy fix os leciwch chi de. A dwi'n meddwl bod hynny'n iawn oherwydd mae y celfeddyda mor bwysig i emosiynau pobl, i y teimlad mor gymuned a da chi bod pawb gallu gwneud celf, dydy llai neu llun gallaf. A i mi mae'r llun gorau. Dwi'n ei licio parhau y sgwrs yma efo rwy'n ar ôl heno lle i weld sut allan ni symud gwaith y tair yma ymlaen. A genod bach, da chi mor hyderus de. Waw, da chi'n anhygoel de gwir. Diolch yn fawr chi. A mae yna hadyn wedi cael ei blannu fan yma wan does Dilwyn. Pobl ifanc yn dangos plant a pobl drengach na nhw. Bod yna rhywbeth allan yna i wneud heblaw sbio ar ei ffôn. Ac wrth gwrs, dim jyst i bobl ifanc di'r hedyn yma na. Na ci. Ac wrth llwyddo hwn syth ar draws i hen bobl fatha Anwen a fi. Sori Anwen. Ond dim jyst hedyn pobl ifanc di hwnna, mae hwn llawer iawn mwy os ydyn ni rhaid meddwl iawn iddo fo. Ie, mae fod i ymestyn dros y cymuned i gyd. Dwi'n meddwl bod hwn bod yna waith ni hefyd weithio falle efo hen bobl neu cymunedau ni, fatha enghraifft y prosiect celf na rwan. O fel amdano'r hen bobl sy'n mewn cartrefi'r henoedd, so ni'n gallu cynhyrchu darn o gelf ar y mwyn mynd i fanna math yna beth. Felly, mae'n gwahanol prosiectau sy'n ni'n gallu gweithio. Na fod, dwi'n meddwl sy'n wych os ni'n gallu cael sgwrs amdan hyn a bod ni'n cael hyd i ryw fath o ffordd bod ni'n gallu parhau fo fo. A falle cynnig o mewn ardaloedd gwahanol hefyd. Dwi'n meddwl o ran bobl ifanc, mae bywydau nhw wedi cael eu chwalu dros y flwyddyn dwytha, os da ni'n meddwl amdan y menyddol. Ac dwi'n meddwl o'r oedran da ni angen dargedu fwy ar hyn o bryd ydy'r bobl ifanc ni, ond hefyd y bobl ifanc sydd mewn ardaloedd difreintiedig lle does na ddim cyfleoedd a lle maen nhw angen cael rhyw fath o gyfle. Hwyrth da ni'n meddwl amdano fo. Os da rei bobl ifanc yn byw adra, di bod cael bywyd rili anodd o fod adra yn yr quarantine, falle'r ysgol oedd i di hanfan nhw. Ond os da ni'n cael quarantine arall, beth sy'n digwydd yn nhw wedi math o beth, bod ni'n cael rhywbeth fatha clwb clink, bod hynny'n di hanfa arall iddyn nhw hefyd mewn ffordd.
Gael jyst neud pitch, Elin, dwi'n yn siŵr os ydych chi'n gwybod, o'n i'n siarad efo'r Rhys heddiw a mae yna ddiffyg cyllid oedd yna 30 o bobl ifanc yn styc tu allan ddoe neu rhywbeth yn y glaw. Ac oedd ddim ond a ddod chwilio am ryw 1,000 o bunna neu beth, neu dwi'n yn gwybod, sori, dwi'n eisiau siarad. Dwi'n siŵr iawn beth yw'r fatha'r ffigwr yn union, ond mae yna ddiffyg cyllid, da ni'n methu darparu mwy na beth da ni'n gallu. A'r peth ydy rwan oherwydd Covid, capasiti'r adeilad ydy 30, Oce, so chi'n gallu dweud, da chi'n gwneud 30 am awr, cael nhw yna, rhoi 30 arall i fewn. Ond oherwydd Covid, gan ni'n gadael grŵp arall i fewn, rhaid cael ei chnau gyd yn iawn, cyn bod ni'n gadael grŵp arall i fewn. Felly, os oes yna modd cael mwy o gyllid neu rhywbeth, falle yna fod cynnig fwy o nosweithiau. Dwi'n meddwl dyna'r unig ffordd ymlaen, neu bod ni'n cael mynediad i adeilad gwahanol, bod yna 2 beth yn digwydd ar un noson, bod yna 30 mewn un, 30 mewn llall. A dwi'n meddwl bod yna'n rhywbeth da ni angen gallu meddwl amdano mewn ffordd. Mae'n biti os oes 30 bobl ifanc neu 60 sydd wirioneddol efo diddordeb, sydd eisiau gwneud rhywbeth, sydd eisiau cyfrannu, a da ni'n gorfod sori, yn pa 30 da ni'n dewis dod yma wsos yma math o beth. Da ni angen gallu meddwl amdano ffordd mwy cynhwysfawr mewn gwirionedd. Dwi wedi clywed i'r Rhys heddiw yma, a dwi wedi gofyn nhw oed o ar agenda y cyngor tre. Dwi'n gwybod eitha rhywbeth oni, ond da ni yn oed cyllid at clwbiau ieuenctid anyway, dydan, fatha cyngor tre, fel ti'n gwybod, Elin. So dwi'n gwybod beth oedd oni, ond dwi wedi pasio fo ymlaen yn mwyn gael sgwrs amdano fo'n y bythefnos nesaf. Diolch. Swn i sicr y licio bod yn rhan o'r drafodaeth yna, heb wneud addewidio am gwag o gwbl, ond dwi'n siŵr wneud y cynghorydd Anwen Daniels gadw fi'n y lŵp a jyst bwydo gwybodaeth a i ni gael sgwrs eto o'r ffordd ymlaen, illa? Ie, definat. Dwi'n jyst dweud ar ran prosiect byw o bod i hyn, mae'r prosiect wedi bod yn rhedeg am 8 wythnos dros yr haf. Ac mae CellB wedi bod yn rhedeg fel un grŵp yn gwneud un prosiect. Ers y cychwyn cyntaf mae'r genod wedi gwybod yn union beth maen nhw'n gwneud. Maen nhw wedi gwneud ymchwil arbennig i mewn i bob peth. A maen nhw wedi mynd ymlaen yn hyderus i wneud o. Mae'r gwaith maen nhw wedi gwneud yn wych. Maen nhw wedi stepio mewn i'r gap yma o fod angen cynnig gwasanaethau i bobl ifanc i alluogi nhw i wneud efo'i gilydd, lle does neb arall wedi gallu gwneud. So mae'n eitha arbennig be maen nhw wedi gwneud. Ac dwi'n meddwl, i fod yn blaen, mae angen ffeindio cyllid iddo fo gael cario ymlaen. Mae fatha lot o'r gwaith mae'r bobl ifanc ar draws prosiectau i gyd wedi gwneud. A dwi'n siŵr bod chi wedi clywed neithiwr yna noson cynt. Mae o'n bethau arbennig iawn. So wedi gallu dod o nunlla arall, ond gan bobl ifanc yn gweithio ar lawr gwlad yn eu cymunedau nhw. So mae'n rhywbeth eitha arbennig. Ac mae'n rili braf mewn ffordd gweld yr ymchwil sydd wedi mynd i mewn i'ch penderfyniadau chi, gweld sut ydych chi wedi dod o gwmpas wneud y pethau yma. Digon hawdd mynd i mewn i pethau'n ddall a jyst wneud o, ond mae cael y cyflwyniad mae fel yma gennych chi heno mae wedi danos y meddwl i gyd, a dwi'n gwybod ydych chi wedi gwneud lot mwy o ymchwil na da ni hyd yn oed wedi gweld heno yma. A mae wedi symud chi yn ofnadwy, dwi'n gwybod hynna, mae'n waith da iawn. Dewyr. Reit, diolch yn fawr iawn genod. Na ni symud ymlaen i criw Cwmni Bro, os gwelwch yn dda. Symai, dwi symud gyntaf. Hai Elfed. Symai, dych chi'n iawn? Ia, sydd o'n ti. Iawn, diolch. Na i jyst gael y cyflwyniad fyny ar y sgrin. Os dwi'n cyfestu wneud o reit. Sgrin. Zoom. Start broadcast. Reit. Na. Reit. Dych chi'n clywed fi? Na ni ti yna wan, Elfed. Helo. Da iawn. Just check hwn ôl i dechrau fan. Pethau mi mor dda. Ni. Reit. Dechrau da, dwi'n meddwl. Ond ie, ga i just dechrau dwi'n dweud faint wedi mwynhau y prosiect yma a faint o fydd wedi cael ei wneud o. Ac felly dyma'n nghyflwyniad i. Dwi'n gallu gweld cyn dechrau beth ydy'r her wedi ddewis. Jyst bach o lyniau sef ar yr ochr chwith gennych chi logo Glan Cymru.
sef logo beth dwi'n gobeithio greu yn y dyfodol drwy blethu Glan Gwynedd y Môn sy'n ar eich ochr chwith. Just bach o lyniad yna i chi just gweld beth yw'r syniad beth yw'r gwneud. Ond na ddechrau drwy ddweud bach amdano'n hun. Enw fi di Elin Jones, a dwi'n 23. Dwi'n ffarmwr yng Nghymrysor, ffarmio defad a rhyw dipyn o anifeiliad diddorol eraill. Nes i drio am y swydd yma, achos o'n i wastad eisiau gwneud rhywbeth yn gymunedol, ac o'n i'n gweld o'n i'n ffodus iawn fod y cyfle yma wedi dod i gael gwneud rhywbeth yn yng nghymuned i lle, neu yn ardal. Ac yn enwedig, oherwydd o'n i wedi symud nôl o Aberystwyth, o'n i jyst digwydd bod mor ffodus fod y swydd yma wedi dod fyny un adag. Felly, ia, be oedd yn tynnu at y swydd oedd dysgu sut i wneud pethau positif yn y gymdeithas ac sut i ddysgu sgiliau newydd. Reit. Jyst bach am y prosiect i ddechrau. Yn yr 8 wythnos, nath ni drafod llawer iawn o bethau, sef trafod beth ydy cwmni bro ar beth yw'r gwaith anhygol a ddiddorol mae'r mentan i'n wneud, a pa fath o effaith nhw'n cael ar yr ardal leol hefyd. Oedd yn anhygol i ddweud gwir bod fi wedi dod mewn i'r swydd yma heb wybod dim am cwmni bro, ac yn yr wythnos gyntaf ges i'r edmygedd mwyaf at nhw, tuag at y gwaith oedd nhw'n wneud. A ni ddysgu hefyd drwy, o'n i'n cael rhyw ddigwyddiadau, rhyw bethau debyg iawn i wersi am sut oedd yr economi, be ydy'r economi sylfaenol a be ydy adeiladwaith sylfaenol cymuned, ac hefyd edrych ar ddamcaniaethau gwahanol, sef damcaniaeth o newid ar gylchred aur, sef i edrych sydd mae pethau'n cael apeliot emosiynau bobl pan dyn ni'n cael syniadau yn hytrach na jyst cyflwyno syniad yn syth. Ac o'n i hefyd wedi dysgu am ddilliau ymchwilio a dilliau o feddwl gwahanol sy'n helpu ni gyda'r her. A jyst bach o'r gweithgared o'n i wedi gwneud, o'n i wedi dysgu am yr ardal, o'n i wedi mynd am dro o gwmpas y chwaral yn yr wythnos gyntaf, a jyst dod i nabod y blaenau, ac wedyn o'n i'n dechrau tynnu lluniau a jyst recordio'n hunan gyda'n her. O'n i'n cael digon o weithdai gwahanol diddorol oedd yn dysgu y pethau craidd yn ni, pethau o'n i eisiau wybod am fysa'n helpu ni eto fy'r her wedyn. Ac hefyd deall be oedd y mentor eraill, unigolion eraill yn gwneud efo'r gweithdai. O'n i'n cael cyfarfodydd y Zoom bob pnawn dy Mercher. Jyst pethau bach ychwanegol, nathon ni sef peintio. Wel, ar ni beintio rwsyd, rhywbeth cofiwch dy Erin yn y swyddfa. Ar ni adael fo'r cofiwch, a wedyn nath i ddefnyddio hwnna wedyn i ddiffinio be o'n i wedi ddysgu ac hefyd i feddwl pa brofiadau o'n i wedi cael. A jyst dipyn o beth eraill oedd ynglyn â'r cwrs oedd mynd ar Radio Cymru. Dwi'n meddwl o'r ail wythnos ar ei cae a fi'n ar Radio Cymru. Ac, wel, be ddysgus i o hyn, nes i jyst dysgu gwerth yn y mentrau lleol a pwysigrwydd yr elfennau yma yn ein cymdeithas ni ac yn ein broedd ni. Ar fi ddewis her, na i drafod bach mwy am yr her wedyn, ac oedd o'n braf iawn cael yr arf rwsyd i fynd ati i daclo'r her yn y gwersi ac yn yr gweithdai o'n i'n gael. Nes i wneud ffrindiau da iawn, dwi'n meddwl nath ni yr 4 o'n i'n cael andros o hwyl drwy gydol yr holl beth a gweithio'n dda fel tîm ac o'n pleser cael treulio amser efo nhw. Ac hefyd, wbeth allweddol hefyd, ar ni datblygu parch fawr iawn at ein hardal ni, sef dysgu sut mae'r ardal wedi cyrraedd yr datblygiadau yma mae yno fo lle, ac sut mae datblygu ymlaen i wella pethau yn yr ardal. Felly, i fi ymlaen wan i'n heri, dyma'r her nes i ddewis. Fath o ffarmwr, dwi wedi sylweddoli blynyddoedd faint mor ddrwg mae prisiau glân wedi bod yn disgyn,
Ond yn y flwyddyn dwytha, mae prisau glan wedi mynd yn ofnadwy oherwydd Covid. Ac os dwi'n cofio'r iawn, mewn 10 ceiniog y cynnu wan. A mae cost i gneifio dafad tua pint. A mewn rhai llefydd mewn tua pint 30. Felly mae hynna'n gollad o 50 ceiniog y ddafad. A fel o'ch chi'n gweld, yr her oedd fod y gwlan yn diwastraff, fod ffarmwr yn gorau llafurio yn y sied gneifio ac yn y gwres ac i jyst i gael y gwlan mae'r lles y ddafad. Llawer iawn o ffermwyr hŷn sydd wedi mynd yn rhy hen i gneifio, ond yn dal i gneifio achos nhw eisiau talu'r gost ofnadwy yna, yr 50 y ddafad ac wneud colled mawr i'r ffarm. Ac wbeth arall yn disylwi oedd, oedd neb wedi brathu'r bwled hefyd i wneud rhywbeth am y diwydiant gwlan. Achos y ffaith i chi fod Cymru fath y gwlad, dyn ni'n darparu chwarter o wlan Prydain i gyd. A dyn ni'n dim ond efo wbeth fel 5% o boblogaeth hwnna. Felly mae yna gymaint o wlan yma, gymaint o potensial, a dyma be oedd ni'n credu oedd y datrysiad. Wel, nes i benderfynu sefydlu Gwlan Gwynedd y Môn a hefyd ryw sefydlu Gwlan Cymru. A cwmni cydweithredol fysa fo, a 4 rhanbarth, a fysa yr rhanbartha'n cynnwys Gwlan Gwynedd y Môn, Gwlan Dyfed, Gwlan Clwyd a Gwlan Gwent y Morgannwg y Brycheiniog. A fysa 4 rhanbarth yna yn y pen draw yn datblygu fod yn rhanna o Wlan Cymru. A pwrpas y mudiad yma fysa, fysa defnyddio'r adnoddau ni'n cymunedau ni, defnyddio'r gwlan a gwlan ar defnyddio eraill i wneud y products wahanol. Enghraifft, pan dyn ni'n wneud y compost, mae'r compost yn mynd i fod yn sylfaen holl beth, defnyddio gwlan a'r rhedyn a rhyw blanhigion eraill mwyn gwneud y compost. Felly, defnyddio'r adnoddau anhygol sgen ni, mae pawb jyst yn troi trwynaf ato fo'r hyn o bryd i wneud pethau anhygol. Hefyd i greu fatha rhyw fwrdd, dwi'n gobeithio, fel sydd gan Seland Newydd, creu rhyw fwrdd yn chwilio i weld be arall mae gwlan yn gallu gael i ddefnyddio i wneud. Nes i glwad y ddiweddar fod gwlan yn gallu gael i ddefnyddio i wneud rhyw fath o cool box i gadw bwyd ac yn y blaen. Felly, mae'r syniadau yma'n ddiddorol ac mae eisiau archwilio mwy iddyn nhw'n de. Ond rhywbeth allweddol hefyd dwi'n credu, mae eisiau adfywio hen ddiwydiant yng Nghymru sy'n gallu rhoi rhyw hwb newydd yn economi. Fel dwi'n galw fo, rhoi tro newydd ar hen stori. Achos o gwlan yn chwarae'r rhan allweddol iawn yn cymunedau ni salon. Pam na allith o wneud dwan de, gyda'r datblygiadau newydd sy'n ni wedi dod. Edrych ar sy'n mae'r her yn effeithio ar y gymuned ac yr pethau positif sy'n allan ni. Fysa ni'n creu swyddi'n lleol a chodi safon byw ffermwyr. Mae hwnna'n wbath fysa fo'n cael effaith fawr iawn, fysa fwy o bobl a ffermwyr yn bodlon yn gweld gwerth i'r llafur maen nhw'n wneud. Mae helpu'r amgylchedd yn rhywbeth fysa defnyddio gwlan gallu bod yn allweddol i helpu'r amgylchedd achos mae llawer iawn o blastig yn ddefnyddio wan a fysa gwlan yn gallu dod fewn i gymryd yr lle'r plastig. Hwb economi i economi lleol Cymru a Cwbi Gymru fysa o gallu adnewyddu'r economi ac yr diwydiant lleol a pob lefel y cymdeithas. Be arall ni'n meddwl fysa rhoi hwb i fryd y ddafad Gymreig. Fysa ni'n gallu defnyddio gwlan y ddafad Gymreig yn benodol i wneud rhai o'r cynnyrch y carthenni ac yr insiwleiddiad. Ond be o'n i'n meddwl hefyd i fynd yn fwy manwl na hynny, gennych chi hen sgiliau fel cneifio fel gwella. Oedd yn tan y 50au, dyna bydd yn orn lle. Ond dwi'n meddwl fod ni ddefnyddio'r sgiliau yna i enwedig efo'r carthenni, oherwydd fod fysa'n gallu defnyddio, fysa'r gwlan sy'n cael gneifio efo gwella yn gallu cael ei ddatblygu'n benodol ac ychwanegu pris ar ben y carthenni arbennig mwyn cadw'r sgil yn fyw ac mwyn cael rhyw farchad nis arbennig hefyd i'r carthenni
Mae'r pethau dwi wedi wneud, be dwi wedi ddechrau hyd yn hyn ydy, mae'r cynllun busnes yn ei ganol ar hyn o bryd, a dipyn o waith ymchwil dwi'n mynd mewn i'r farchnad hyd yn hyn, i weld beth ydy barn bobl gyffredin a barn canolfannau garddio. Dwi dillun arni gael cyfarfod y bord gyntaf, a mae'n aelod o'r bord yma heddiw, sef Dilwyn. Mi o'n un o'r 7 sydd ar y bwrdd. Mae'r rhan fwyaf o'r bobl yn dod o Gwynedd a Môn, a mae yna 2 o Geredigion hefyd sydd eisiau bod yn rhan o'r bwrdd, felly mae'n ddechrau da. Mae y logo, fel o'n i'n dangos gynt, Gwlan Gwynedd a Môn a Gwlan Cymru wedi greu. Mae yna 100 o bobl wedi atab holiaduron yn deud beth yw barn nhw a faint fysa nhw'n talu am gynnyrch o wlân ac os oedden nhw efo diddordeb fod yn rhan o'r broses datblygu. Mae yna safleoedd y ffatri wedi cael ei ystyried ochr y blaenau, ochr y ffatri rehaw, neu edrych ar ryw safleoedd gwahanol o gwmpas blaenau i ddechrau mwyn dod â gwaith i'r ardal a gan fod o tu allan y parc hefyd, mae blaenau yn gallu chwarae'r rôl da iawn pan dyn ni'n dod i ddatblygu'r pethau yma. Mae yna ryw daflen 3 tudalan wedi cael ei chreu mwyn jyst rhoi gwybodaeth bras i bobl beth dyn ni eisiau gwneud a jyst i roi strwythur y cwmni allan. Ond mae yna lawer iawn o waith i fynd eto tan fod ni'n gallu gael llwyddiant. A jyst gweld y dyfodol y camau nesaf, cwblhau'r cynllun busnes bydd prif beth gynnau ar y gweill ar hyn o bryd. Jyst gwneud siŵr fod y ffigura'n iawn a fod ni'n gwybod sut i ddatblygu y cynllun ymlaen. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig hefyd creu glasbrint o'r ffatri. Mae gen i ryw syniad yn ymhen, ond dwi'n meddwl bod o'n bwysicach gael o lawr ar bapur, mwyn i wybod be'n union fydd y ffatri eisiau, be fydd y meintia. Achos unwaith fydd y cynllun yn barod, mae eisiau glasbrint yma gael ei gyflwyno i fuddsodwyr a bobl fysa eisiau cefnogi'r fenter sy'n anodd a fwy gredadwy hefyd i bobl gefnogi. Mae'r strategaeth marchnata wedi bod yn allweddol oherwydd dyn ni eisiau gwybod pwy dyn ni eisiau targedu. Mae gyda ni swyddog archwilio a marchnata ar y bwrdd, felly mae o'n mynd i fod yn edrych mewn i pwy di'n cynulleidfa ni fo hwnnw. A mae'n geisio am grantiau mynd i fod y prif beth unwaith mae'r gwaith cefndirol wedi wneud. Os gyda grantiau wedyn, ydyn ni'n fynd ymlaen ac datblygu'r ffatri, datblygu'r farchnad ac yn y blaen, a dechrau rhoi gwaith i bobl leol a tal teg i ffermwyr. Dwi wedi bod yn siarad hefyd gyda'r bwrdd, neu jyst ychwanegu, siarad efo'r bwrdd gwlan, ac ar hyn o bryd, mae yna 3 cynnig hefyd sydd yn mynd i ddatblygu fo arian i ddechrau. Sef un ydy cael trwydded gen y bwrdd gwlan, lle fyddwn ni'n gallu prynu y gwlan o ffermwyr heb gorfod mynd o'r bwrdd. Yr ail ydy mynd o'r bwrdd gwlan, ond gael ffermwyr yn rhandalwyr a fod nhw'n cael rhywbeth am sef fod nhw'n buddsoddi a cael arian yn ôl. A'r trydydd ydy fod ffermwyr yn rhoi gwlan iddyn ni, ond maen nhw'n cael cut o'r arian sy'n cael ei wneud. Mae yna lot o waith i ddadansoddi, jyst mynd drwy'r prosesau yma gyntaf. Jyst y cymorth sy'n angen, rhag ofn, da chi'n abod bobl sy'n ysu fuddsoddi mewn rhywbeth fel yma. Y hwb tuag at llwyddiant, wel, fatha ni'n dweud, diwadd y gan yw'r geiniog, a grantiau fydd angen yn y pen draw i ddechrau'r peth yma i gyd ffwrdd. Dwi wedi bod yn siarad efo dipyn o fudiadau a dipyn o gyrff gwahanol, a mae nhw efo diddordeb. Dwi'n meddwl bod o'n jyst bwysig gwan gael y cynllun busnes mewn lle. Achos mae'r farchnad yna, jyst maen nhw eisiau gweld yn glir sut mae datblygu'r cynnyrch yma i fynd ar y farchnad. Felly, gobaith yn y pen draw ydy datblygu hyn mwyn creu gwaith i ffermwyr a datblygu pethau'n lleol i wneud y gymuned yn gryfach ar economi well. Ac jyst eisiau dweud diolch. Diolch fawr iawn i chi am wrando. Diolch, Elfed. Hoffwn ni ofyn i ti, wyt ti'n meddwl bod na obaith i'r diwydiant glân os illi di gyflawni bob dim wyt ti eisiau gyflawni? Yn sicr, dwi'n meddwl bod mae'r diwydiant glân efo potensial mawr yng Nghymru.
Yn enwedig pan dyn ni'n edrych, fatha ni'n dweud, mae'n gymaint o bethau wedi'i wneud o blaen. Jyst mae'r plwc erioed, wel, mae'r plwc wrach wedi bod yna, ond di bobl heb di manteisio arno fo. Dwi wedi siarad efo dipyn o bobl wedi trio gwneud menter yn y gorffennol, a wedi trio cynnig gyfo i bobl Cymru neu i ryw grŵp oedd yn gweithio, jyst yn grŵp cymunedol. Ac oedd bobl ddim efo diddordeb, ac wedi gael y syniad i basio ymlaen, nath nhw gwmni o sela newydd erbyn o. A mae'r cwmni yna neu miliynau wan ar gefn y syniad yma, ynddo. Felly, dwi'n meddwl, jyst digon o blwc a digon o mynedd sy'n isio. Os mae fatha ffarmwr hyn, dwi'n gwybod faint o ffermwyr eraill sy'n eisiau gweld rhywbeth yn digwydd, ond yn digon parod i dioseithi syniad lawr. Felly, digon o blwc, a fedrwn ni'n gwneud rhywbeth efo'r gwlân yma. Mae yna gymaint o potensial. Ti'n meddwl bod yna... Sorry. Right. Gael y cwestiwn? Ie. Dafydd yw hwnna. Dwi'n mwyn gweld chdi. Ie. O'na? Ti di mewn cysylltu efo Geraint Hughes? Geraint Hughes? Pwy di Geraint Hughes, sorry? Iocws. Di clod o'r cwmni, ynddi? Wel na, Geraint Hughes, bedio, heddiw yn Arloesi Gwledig Wledig, da ni wedi pasio cynllun sydd wedi bod ar y gweill eto blwyddyn i groesi defaid Morino, dwi'n meddwl bod sydd wedi efo'r defaid Gymreig. A wedyn fydden ni'n gweithio hefo'r Biocomposite Centre ar bwrdd gwlân. A fydden ni'n sefydlu bwrdd neu pwyllgor i symud ymlaen. Os yna dda cael chdi'n rhan o hwnnw. Geraint oedd wedi gwneud adroddiad i gychwyn. Wel, ys ti adroddiad nath Arloesi Gwledig Wledig yn yrchu tua blwyddyn yn ôl ar wlân? Do, nes i allan o. Do, a dyn Geraint oedd... Ie. Di paratoi hwnnw. A wedyn byddai'n gweithio hefo ni ar y cynllun gwlân wan i symud ymlaen, felly fysa'n gret cael chdi'n rhan o hwnnw, de? O, gwych, swn i wrth y modd yn clywed mwy yn efo, achos mae... O'r erioed di meddwl am hynna o blaen, sut fath o outcome fysa'n digwydd os ydych chi'n bridio yn Gymraeg yn Marino, mae'n ddiddorol meddwl, a swn i'n falch iawn ac yn gwybod mwy. Ie, mae'n frys wan i gael yr had o Australia, so dyna'r ni'r gamp nesaf. Ond mae'n ei gael yn y manylder yna, de. Ie, exciting. Diolch, sori. Dwi'n meddwl beth sy'n gyffroes iawn am prosiect Elfed ydy bod oedd wedi gweld bwlch go iawn, mae o'n gallu weithio ar yn defnyddio deunyddiau sydd ar y funud yn cael ei weld fel baich, de. A mae o'n gallu ymatab hefyd i broblemau go iawn sydd o fewn sector amaeth yng Nghymru ar y funud. Mae'n really exciting. Mewn ffordd, mae potensial y prosiect yma ar ffordd mae wedi strwythuro fo, cymryd o gam wrth gam, a buddsoddi, tyfu a falle. Mae gen o'r potensial o ddod yn un o congolfeini economi Cymru mewn gwirionedd mewn amser, oherwydd mae'r bob dim da ni angen i wneud hyn weithio yma yng Nghymru gennym ni rwan, so ddech chi'n bod mewn rhywbeth arbennig iawn, dwi'n meddwl, a gobeithio geith o bob cefnogaeth. Ie, yn sicr. Diolch. Gret, diolch Elfed. Jyst gofyn ydy Elfed efo cyswllt efo cwmni bafe yn Harlech sy'n creu y dwfes allan o glân. Ges i wybod gen y bwrdd dy llun am y cwmni a dwi wedi holi am fwy o wybodaeth amdano nhw. A gobeithio mewn wythnos nesaf fyddai'n mynd i gysylltu efo nhw. Ie, gret, diolch. Anwen, chi eisiau gofyn beth? Oes, i'm gofyn, jyst isio moed sylw. Da iawn, dwi'n meddwl bod hyn yn syniad ffantastig. Elfed, pryd ti yn barod i chwilio am rwla i leoli, mae yna ddau chwaral ar yn ward i. Dwi yn mynd i ddechrau siarad efo Breedens mis nesaf, dwi'n meddwl maen nhw wedi penderfynu o'r diwedd bod nhw eisiau siarad efo'r gymuned. Dwi'n meddwl gosti ceri fewn yn hwnnw fyd. Ti'n meddwl, mae igon o lefydd swn i ddweud, eich ni fynd ymlaen a lleoli factory llefydd igon mawr, de? O, yn sicr. Ie, gwych. Os o'n i'n licio wrth y modd yn clywed mwy am hwnna. Dwi'n siŵr union lle mae o, ond eto, os yna potensial na, dwi'n modd i glywed. Gloddfa ganol, Elfed, lle da ni sôn am. Ie.
Rownd ar ddeg, Elin. Ca i ddeud, dwi wedi bod yn rhan efo Elfed a yr syniad yma fod ar fod adnabod yr her a fod o di ffindio ffordd o ddefnyddio pob un fath o wlân, fod yr gwlân fatha budur yma yn gallu troi yn rhywbeth fysa rili dda o ran amgylcheddol. Oedd y ffordd o'n troi pob rhan a pob un her fewn i dadansoddiad yn wych, de. A beth sydd wedi bod yn extra amdano fo, oherwydd da ni wedi gwneud o trwy lens menter gymdeithasol, da ni wedi gallu edrych ar bob agwedd o'r busnes yn ei siŵr bod yr effaith a'r impact cymdeithasol yn dda ac yn gweithio o'r cychwyn cyntaf, de. So mae hynna hefyd yn eitha exciting, dwi'n meddwl. Mae'n siŵr, i mi jyst datgan, fel aelod o'r bwrdd, does gen i'm hawl i gamol gormod ar Elfed. Ond jyst dweud, mae frwdfrydedd o at y cynllun yma'n heintus, a oedd o jyst yn denu fi'n syth i gefnogi be mae'n dweud yn neud. Ond fel o'n i'n esbonio yn nghyfweliad i fynd ar y bwrdd, dwi'n mwyn gwahaniaeth rhwng pen blaen a pen ôl dafad. Oedd hynny fantais weithiau. Edrych ymlaen ofnadwy yn rhan o'r cynllun yma. Gwych, diolch yn fawr iawn, Elin. Diolch yn fawr pawb. Reit, a ni mlaen, dwi'n meddwl pwy sy'n nesaf Catrin, Cian neu Cai? O, fi sy'n nesaf. Mae'r thing yn y ffordd. Cian, dwi'n meddwl sa'ch chdi'n cael y share screen da newid o ar hwnna. O, na chdi. Paid o gwrando na fi. Iawn. Oce, heia. Cian dwi. Dwi'n 23 blwydd oed. Dwi'n byw yn Penrhyndeudraeth. A ar y funud dwi'n astudio ffotograffedd yn Prifysgol y Bath Spa. Mi fyddai'n gwneud y cyflwyniad trwy'r gyfrwng o Saesneg. Bydd o just yn lot haws i fi cael esbonio pob dim. Okay. Right, so Cwmni Bro. We started the project 10 weeks ago. I remember like the first day we started, we were discussing everything, and our mentors, Gwenhy, Elin, and Kerry, gave us a very clear picture of how every aspect of the community has to work together and how the foundational economy there all ties into one another. So, people come over to spend money at Ffestiniog, and then they might stay in the community to spend more money, and how it sort of snowballs and every part of the community cooperates with each other. So that was the first thing that we learned there, really, was how the entire community is like a jigsaw puzzle. And then after that, we started to learn more about human-driven design and how we can improve the community by thinking about what we can do, or not what, sorry, but why we do things. So that's where we really start to think about the challenges in our community, what we could do to improve things, not just for ourselves, but for everybody else. So that's where things started, really. We started to think about what we can do, and then from there, my project started to develop. So the first thing I noticed was there is a lack of amenities around the area, especially for young people, and especially at the moment with COVID, they haven't got anything outdoors to do. I mean, there was opportunities to go for walks in the area, but the skate park there it's not very good, as well as the one in Penrhyndeudraeth too. They're just not really suitable for anybody. Okay. Right, so my mission was to try and provide something for young people. I wanted to try and do something new, and I wanted to make sure that everybody can enjoy it. So, right, so skateboarding. Skateboarding to me, it's really important. I think you can learn a lot from skateboarding.
It teaches you determination, it teaches you to be fearless, and for young kids, especially when they're growing up, it can teach them to get back up once they've fallen over. There's a huge community in skateboarding, everybody works together. Although it's only one person riding the skateboard, they're all working together to try and improve the entire sport, the entire culture. Every part of it is so important to everybody, and everybody's one huge team in a way. In Wales, skateboarding, it's really difficult, especially where we live. There's so much rain that there's really nowhere to go. Once it starts to rain, it does damage people's equipment, and it can cause injury because of the surfaces becoming more slippery. So what I thought for my project would be a really important thing is if we did an indoor skate park for Wales, for North Wales, and maybe in Ffestiniog itself. Now, the reason for this is obviously because Meirionydd is the third wettest county in the entirety of the UK. And so with so much rain, having an indoor skate park would be, well, it would be immeasurable. It would be perfect for the area. As well as that, I've done a lot of research, and from what I could see, there isn't another skate park around the area for miles. The closest one we've got that is indoors, of course, is in Liverpool, and they work, you know, through the year to just give kids a place to go. Okay. So I was talking about community-driven design earlier, and basically that's a system that we use to start looking at ways to improve, well, to design things, sorry, for the community. So we start by thinking about why we do something, then how we can implement it, and then what the outcome is based off of that system. So I've actually been doing photography this year in university, and this is a brilliant way of thinking. I think it's really important. I learned it at Cwmni, and I think that for all communities, for all anything, any sort of idea or anything creative, it's really important for us all to use this system, because instead of just making things for no reason, we have to think about why they're made, what they do, and how they affect, you know, other aspects of life, the community. It depends on what we're making, really. So why did I want to make a community-driven skate park? Well, obviously for young people, it's somewhere for them to go. They can meet other young people. They can practice their skills. They'll learn the determination. They'll learn to pick themselves up. They'll also meet other people who are positive, and they can connect with those other young people who are experiencing similar things in their community. For the community, so obviously the skate park itself would give the community somewhere where they could really, you know, get to know the young people, see what they're interested in, and then from there they can be proud of the young people as they grow up and start to contribute more to the community themselves. And then obviously, yeah. What? So the skate park itself, I believe that a skate park needs to be at least 500 square feet, an indoor one to work that way. So, you know, a warehouse or a derelict building with enough square footage would be able to fit a skate park. But I think if this building was bigger, we could do so much more. We could start to have community projects, workshops. We could have art installations. We'd be able to provide a place for people to create and build and do so much more. And then myself, I'm a skateboarder. I'm a photographer now. I was a skateboarder, and I didn't have anybody to photograph or film when I was younger. There was no place like where all of the skateboarders would come together to be, you know, to just skate and hang about. There was nothing like that in my area. So I think by providing something like this, we could give young people an opportunity to not just improve on their skills with skateboarding, their athleticism, you know, all of the aspects that come with the skateboarding, but they'll be able to learn to develop their skills in photography, filming, art and design from there as well. And I've just got a video here, just a young girl. She's called Sky Brown. I hope it doesn't lag for you.
Right, so that was a video of a young girl. She's 7 years old, and obviously she's in a huge skate park that is run by Tony Hawk, a very famous skateboarder. I think that that's a perfect clip that just shows you what is possible from skateboarding. I'm sure she started at a younger age, but through years of experience, you can learn so much confidence. You learn to face your fears. And then, of course, it's possible to do things like that. And then how? So I think that the best way to do this, obviously, would be to find a suitable location, and either to use grants to build a warehouse or possibly use an older building. And then from there, once everything is set up, we would use grants to build the park. We would set up a non-profit organisation. So obviously entry fees would be in place at the park. I believe that it would be perfect if we had cheaper entry fees for people living in the area, or even have set days where people who live there could go for free. And then the non-profit aspect of the park, obviously the money that would go into the park would be used to rebuild any ramps or possibly to expand the park in the future. As well as that, obviously, like I said earlier on, the skate park itself could be so much more. So the money that goes into the park could be used to secure workshops. I know that other non-profit skate parks have a second function. So sometimes they've got extreme trampolining, there's dance lessons. Because it's such a huge space, there's really endless possibilities of what you'd be able to add to the park towards the end, once everything's set up. And finally, what's next? So for me, I'm obviously studying at university, but I would really like to stay in touch with everybody at Cwmni Bro and anybody who gets involved in the park. I have, over the last 8 weeks, I've made contact with skateboarders up in Bangor. They've been writing a manifesto there about skateboarding in Wales. And so I hope that by using the evidence they've collected, we'll be able to really push for these facilities to be built somewhere in our area. Hopefully in Ffestiniog. I know that there's areas in Cymunedau that might be useful. But yeah, it's just about creating a network of people who are interested, and then together working to just build this this amazing place. I just want to say thank you very much. Diolch yn fawr iawn. Oes yna rhyw cwestiwn o gwbl? Diolch, Cian. Gallai ofyn os mae yna, os ydy dipyn o waith maintenance ydyn ni, os oes ti'n cael lleoliad perffaith a cael yr cyllid at ei gilydd, os o lot o waith edrych ar ôl o wedyn? So ddim lot o gwaith yn mynd i fewn i edrych ar ôl y parc ei hun. Weithiau neith y ramp torri neu rhywbeth, ond mae'n dibynnu be ydych chi'n adeiladu y rampiau allan o'no fo. So mi fedri di sôn hefo rhyw cwmni sydd yn adeiladu gyda'r rampiau allan o concret. Fydd hynna ddim efo wear and tear arnyn nhw o gwbl. Fydd hynna'n iawn am byth, mae'n siŵr. A wedyn hefyd gen ti rampiau pren. Dwi'n meddwl eich sy'n well i cael chydig bach o'r ddau. Adeiladu rei rampiau allan o concret, a wedyn rei arall allan o pren. Achos ffwrna fedri di wneud rhyw fath o thing modular, lle ti'n cymryd y rampiau allan a sy'n nhw'n gwmpas y rei pren. A hefo maintenance y rei pren sy'n angen o mwyaf. Gret, diolch. Rhywun arall efo cwestiwn i Cian? Jyst dweud diolch, Cian. Mae wedi bod yn blesar gweithio efo chi. A hefyd, ni'n cael traffath yn cefn siop pan Ffestiniog, di'n traffath, ond mae'r bobl ifanc yn gwneud ramps i hynna'n allan o boards a falle, a dwi'n meddwl oedd Cian i siarad efo nhw rhyw noson, so oedd o'n wych gallu magu perthynas efo nhw yn y cefn a falle, a dwi'n gwybod bod bwrdd Ffestiniog efo diddordeb datblygu'r syniadau yn bellach lle a siarad efo Cian. So, gret, a diolch, Cian. Ie, oedd o'n gret dod i nabod y skateboarders ifanc. Dwi'n meddwl maen nhw'n tua 10 mlwydd oed wan, so bydden nhw'n rili cychwyn skateboardio lot a bydden nhw'n cychwyn prwfio o fel fatha 2 neu 3 blwyddyn nesa. So fydd o'n nos yn mynd gweld, a obviously mae yna lot o bobl efo diddordeb yn skateboarding yn local. Hefyd mae yna, obviously mae skatepark yn lle i pobl i mynd i BMXio, i wneud inline skating,
a pethau felly, so dwi'n gwybod mae yna lot o bobl yn sgwtio o amgylch Penididraeth hefyd. Ga i ddweud hefyd, eto mae Cian wedi datblygu syniad sydd efo traed lle, a be mae o wedi managio wneud yn yr amser byr ydy dod â cymuned go iawn skateboardio sydd yn Gogledd Cymru at ei gilydd ac rhoi gobaith iddyn nhw gael lle maen nhw'n mynd i gael rhywle i fod, lle da chi'n gwybod, a mae wedi defnyddio eto mynd ati i ddefnyddio pethau all fod yn problematig, fatha adeiladau gwag, a troi o i mewn i rhywbeth fysa'n ased go iawn i'r ardal. Ymro Ffestiniog, mae gennym ni bethau fatha Ffestiniog a pethau fel mae gyd, a mae hyn yn ddatblygiad o hynna. So mae'n datblygu ar sector sy'n tyfu. Mae'n atab y broblem o dywydd, mae'n atab y broblem o adeiladau gwag, ac mae'n mynd ati i wneud rhywbeth. Mae'r gymuned skateboardio mynd i fod yn bwysicach, mae plant ni gyd wrth i bodda efo sgwters o skateboardio, a mae hyn yn gadael i ni reoli yr allbwn positif ohono fo da. So, a dwi'n eitha siŵr os da ni'n mynd ati yn hynna i greu rhywbeth o un o skatepark, mae yna rhywun yn mynd i ddod yma i greu o cyn bo hir. Ga i just diolch unwaith eto i Cian, de. Yn amlwg dwi'n yn skateboarder, nach do. Mae'n eitha amlwg. Ond, bythefnos yn ôl, dwi wedi cael llythyr gyn griw o bobl ifanc o'r Bala yn gofyn i mi ymchwilio mewn i'r posibilwydd o greu skatepark iddyn nhw. A dwi'n dal i star y llythyr, achos does genna i ddim syniad lle i fynd na be i wneud. So, Cian, help. Mae angen cyngor felly. Oes. Ti'n freelansio yn rhoi cyngor i gen gynghorwyr tew fel fi. Ta'r cymuned i gyd yn mynd i roi input i fewn, mae'n siŵr. Ga i ddatgyd diddordeb, o'n i'n skateboardio am 10 mlynedd tan o'n i'n 23-24. So, dwi'n gweithio efo Rhian yn Datblygu Gwledig, so gen i diddordeb personol yn gweld prosiect fel hyn yn mynd ymlaen. Dwi'n meddwl nes i wastraffu 10 mlynedd o mywyd ar skateboard, ond dyna oedd dad yn dweud ar bryd. Nes i'n torri gorfod esgyrn. Iawn, a ni ymlaen i'r siaradwr nesaf, unai Catrin neu Cai, so ymlaen i chi. Dwi'n mynd i mynd nesaf o gwbl. Efo, Cai, croeso. Diolch. Dau funud. Iawn. Be nes i wneud yn yr 8 wythnos dwytha efo Cwmni Bro a'r cynllun byw a bod oedd trio taclo a wneud bobl yn ymwybodol o stigma mae bobl yn cael o dod o Blaenau ac y stigma mae Blaenau yn cael fel ardal. Oherwydd dydy o ddim yn deg. Yn y sleid gyntaf yma, rhaid i chi weld rhai o'r enwau roedd bobl wedi cael ei galw wrth dod o Blaenau oherwydd nes i neu holiadur ac nes i gofyn fel enw sy'n rhai o'r bethau bobl wedi deitha chi am fod o Blaenau, bobl wedi gael o'r ref, glaw, da ni gael yn clici, bitec le, hyn llall. A dydy o ddim yn deg, ond yr wythnos dwytha dwi wedi ceisio newid hyn. Y ffordd nes i chwilio ar herman syml rili. Wrth ddechrau cynllun byw a bod, doeddwn ni ddim yn siŵr be i wneud, ond wrth dod i fy nabod fy mro ar ôl diwrnod neu ddau a mynd am dro ac siarad o Cwmni Bro, brainstormio, meddwl am y cymuned, nes i sylwi, eich mae hyn yn, maybe this is a chance to taclo yr hyn pobl o Blaenau, cos mae lot o bobl yn meddwl am Blaenau, maen nhw'n meddwl am fel glaw, drwg, tywyll, ac o'n i'n gwybod sa'n dwi'n gweithio fo'n sians briliant i newid hyn. Felly, oh god, nice, symud hwn. Dros y 8 wythnos dwytha, nes i wneud lot o camau wahanol i wneud bobl
yn ymwybodol fod oes y stigma, ac hefyd treu atal stigma blaenau. Un o'r ei pwysicach oedd creu ffug holiadur ac holiadur yn holi bobl am barn nhw o blaenau os dyn nhw wedi cael stick, gofyn i bobl lleol, ond hefyd allanol, i ni chi gael y dau osod o'r dadl. A nes i gofyn lot o wahanol fel beth yw'r 5 gair gyntaf sy'n dod i pen efo blaenau, da chi gael backlash, be oedd o, da chi'n balch o dod o blaenau, da chi'n meddwl fod y stigma mae bobl blaenau a blaenau fel ardal yn gael yn deg. Ac da chi'n ashamed o blaenau. Hefyd nes i siarad dipyn o bobl lleol am adborth nhw, am be maen nhw'n meddwl o be dwi yn wneud, ac nes i siarad am profiadau hefyd. Ac oedd o'n difyr gael be oedd bobl yn teimlo fel bobl oedd wedi symud fewn i'r ardal oedd ddim yn Cymraeg, bobl sydd fod mae erioed, bobl sy'n mynd yn byw yma, ond ar efo helpu fi creu rhyw fath o arlun o lle mae'r bobl yma'n meddwl am blaenau ac os da ni angen newid. Nes ni'n neud lot, a fi'n chwilio lot fewn i hyn, a fi edrych fewn i hunaniaeth, cos mae lot o hunaniaeth rhywun yn rhywle ble maen nhw'n dod o, nes edrych fewn i cymuned, oherwydd mae blaenau'n cymuned mor agos i ryw dara, nes edrych fewn i stereotypiau, cos mae lot o hyn yn stereotypiau, di pawb yn blaenau dim yn wneud y bethau yn coci, neu beth bynnag oedd bobl yn dweud amdano nhw. Ac nes edrych ar agweddau bobl ac ryw dada human nature sydd da ni'n actio fel bobl. A nes i sylwi, gyda ni bach o fault, da ni'n effernol fel bobl yn stereotype mewn pawb yn neud o. Ond nes i chwilio allan wrth wneud o lot o bethau fel mae yna portrait rough o blaenau, ac eich os am digon o exposure i blaenau. Oherwydd, os da chi edrych trwy'r stryd bron yn fodus, dwi'n fod mae yna lot o potential yn blaenau. Mae'r edrychiad yn gallu edrych yn quite deceiving i bobl os nhw'n pasio, which sy'n drist. Nes i edrych eto fewn i pan mae bobl yn credu hynna'n blaenau, ac hefyd i ceisio addysgu nhw am blaenau i potensial. Oherwydd, fel maen nhw'n dweud efo yma, mae'n rhai bobl i symud o yma, maen nhw wedi sylwi faint o mor rad i blaenau. Mae yna bobl da yma, mae natur yn gry iawn yma, mae iaith Cymraeg yn gry, ac mae'n neud bobl teimlo fod nhw'n rhan o rhywbeth penodol. Hefyd, ar fi creu ffilm yn siarad am hyn i gyd, a profiadau fi, a be nes i chwilio allan am hyn, ac gobeithio bydd hyn allan yn fuan efo broadcast. Sorry. Ac mae bobl yn meddwl, beth sy'n gallu gwneud nesaf felly eto. Ac mae lot o camau wahanol sy'n gallu gael ei wneud i symud ymlaen efo stigma o blaenau ac o'r dibolchder bobl blaenau o blaenau. Dwi'n fel mae'n bwysig codi ymwybyddiaeth blaenau cos dwi'n teimlo mae bobl yn digon educated am blaenau sydd ddim o blaenau. Oherwydd mae bobl fel, efo lot o bobl a dwi'n meddwl pawb sy'n dod o blaenau yn agrio fo hyn. Os nid dwi'n gofyn i chi da chi'n dod o'n, if chi'n hyteb, blaenau. Dwi'n fel, blaenau neu rhywbeth cweit negyddol. Dydyn nhw'n gwybod digon am blaenau. Maen nhw'n gwybod be maen nhw wedi clywed neu gwybod be maen nhw eisiau gwybod. Hefyd i codi balchder bobl blaenau o'i hunan ag yr ardal. Oherwydd dydy pawb ddim yn meddwl gres o blaenau, fel dydy pawb ddim yn meddwl gres. Felly maen nhw'n dod mewn bywyd. Ond dwi'n teimlo wrth addysgu bobl am blaenau a'i hanes a y gwasanaethau hyn y llall. Dwi'n teimlo bod someone eisiau newid mawr oherwydd dwi'n gofod yn onest. Dwi wedi addysgu lot am y cymuned yn yr wythnos dwytha a dwi'n teimlo mae balchder fi o dod o blaenau wedi, oh my god, mae di cynyddu. Dwi'n mynd eich o blaenau o'r un ffordd ag o'n i ychydig o blynyddoedd nôl, gofod yn onest. Hefyd, dwi'n bach yn meddylfryd o dŵr, cefnogi, meddylfryd positif o bethau o gwmpas ni. Mae yna bethau addysgu gan blaenau, dwi'n mynd perffaith, ond lle sy'n.
fel, da ni yn cymuned agos fel Blaenau, pawb yn abod ei gilydd, ac i ddiwr arra, neu bobl sy'n cael efo'i gilydd yn Blaenau, oherwydd da ni mor agos. Mae'r Cymreictod ardal Blaenau yn gry iawn, efo ar y mwyaf, dim llawer o bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg yn y Blaenau. Ac mae'n gret i weld fod hyn yn wbath positif am Blaenau, eich saith ni'n gallu dweud efo ei siarad o gwmpas ni. Eisiau hefyd creu digwyddiadau cael mwy wneud yn y ardal i codi profil Blaenau oherwydd efo personal experience, dwi'n teimlo efo digwyddiadau fel Gwyl yn y Parc, Gwyl yn Glaw, Ffestiniog. Mae'r digwyddiadau yna wedi dod â pawb at ei gilydd a mae wedi codi balchder, even os am noson o Blaenau. Oedden pawb yn cael hwyl, mae pawb yn agos i'w gilydd a mae pawb sy'n hapus i fod yna. Eich dim mor haws i'w Covid, ond rhywbeth i just codi fath o team effort a dod â bobl Blaenau at ei gilydd. Awgrymodd un i dysgu am hanes lleol mewn ysgolion a pa mor gwerthfawr oedd o i dysgu am mentorau lleol dref Wrth ac Ffestiniog oherwydd mae gwasanaethau yma'n eich gymaint y Blaenau a dydy bobl ddim yn gwybod digon amdanynt. Enghraifft, dwi wedi gwneud 8 wythnos efo Cwmni Bro, ddim yn gwybod llawer am byd am Cwmni Bro cyn hynna, a dwi'n meddwl mae llawer o bobl yn, ond wrth dysgu bobl yn iawn, sy'n gallu bod yn rhywbeth gret, a bobl yn iwsio fo a cefnogi fo. Ond hefyd, dim problem Blaenau ydi o, oherwydd yn yr holiadur, nes i gofyn, ydy bobl yn falch o dod y Blaenau ac atebodd pawb bod nhw yn falch o dod y Blaenau. Felly mae'n danos bod y stigma o Blaenau gyda'r negative thinking ma mwy allanol na mewnol. Felly eich dysgu bobl i anwybyddu'r stigma, oherwydd dydy o'n wir hanner beth sy'n cael ei dweud am Blaenau. A mae yna stigma yn dod o bob man, ond mae'n Blaenau mae'n gry. Felly i ryw radda shake off. Un o'r cwestiynau oedd sut fedrith y cymuned fod yn rhan o'r prosiect. A'r cymuned yn gallu fod yn rhan o'r prosiect wrth just fod yn Blaenau cael meddylfryd positif o hyn. Ac oes yn byd arall yna, just hi ac just meddwl yn gret, meddwl mwy positif yn Blaenau ac edrych ar be gynna ni o flaen ni sy'n gret, cos dydy o ddim yn drwg. Ond hefyd, eisiau efo digwyddiadau cael busnesau lleol a cyngor dref Blaenau ac y gwasanaethau yma i helpu ni creu digwyddiadau oherwydd so fo yn gallu fod yn mantais enfawr i ni a cefnogaeth ysgolion ac addysg efo addysgu bobl am y gwasanaethau a hanes. Oherwydd so fo yn gallu gwneud gwahaniaeth masif i next generation yn Blaenau ac ni. Dwi eisiau honestly dweud, dwi wedi enjoyo lot o hyn efo Cwmni Bro, oherwydd dwi wedi gallu gwneud rhyw fath o gwahaniaeth i'w mro ac mynad fod yna i wneud rhywbeth sy'n passionate on, to gael ei talu am. Dwi wedi gweithio o criw hwylus ac cefnogol iawn, a dwi'n teimlo dwi'n gwneud trwy fynd da yn Cian, Catrin ac Elfed. Dwi wedi datblygu sgiliau enghraifft gwerthuso'r data i helpu fi o'r prifysgol. Mae wedi helpu fi meddwl am fod mewn mwy am gylchedd positif oherwydd dwi yn teimlo mae'r mwy o bobl yna, ond mae wedi fod yn godsend i fi oherwydd mae bethau mor wahanol a dwi'n edrych ar Blaenau mor wahanol i be fyswn ni 2 fis yn ôl. Mae wedi dysgu fi lot am Blaenau a mae wedi codi fel ei degent balchder fi o Blaenau. Dwi wedi cael cefnogaeth arallol gan staff Cwmni Bro Elin, Gwenlli, Maia ac Erin, maen nhw wedi fod yn bril. A dydy yn byd hefo yn hassle i nhw, rhaid deg. A hefyd dwi wedi dysgu am ffordd newydd i meddwl o bethau fel y positive thinking ma, ac dysgu am sut i wneud meddylfryd o dŵr. Be maen nhw'n dweud ydy hunan hyder ydy'r wisg gorau, felly eich sôn peth briliant i bobl Blaenau dilla meddwl yn mwy positif amdani hunan ac just bod yn hapus dan ni o'r bro, cos
Dim yn lle drwg i fod yn. Diolch yn fawr, Cai. Diolch yn fawr iawn. Sgyn rhywun gwestiwn i Cai? Mae Cai di creu darn o ymchwil rili gwych i ni. Mae di gwneud ymchwil hyperlocal sydd wedi dod allan efo data fydda ni ddefnyddio yn yn gwaith ni o ddydd i ddydd ac i ddatblygu prosiectau. So mae wedi bod yn hynod o werthfawr be mae wedi wneud. Ond dim jyst hynna, mae wedi bod yn rili gwych gweld y siwrna mae Cai hyn wedi mynd arno o lle oedd o i ddechrau fo efo'r berthynas efo'i gymuned i lle mae o heddiw yma efo'i berthynas efo'r gymuned. So mae hynna wedi bod yn arbennig iawn hefyd. A dwi'n meddwl bod hynna wedi esgogi ni gyd i wneud chydig bach mwy o waith yn y gymuned yn codi balchder a felly da. So mae'n arbennig iawn beth sydd wedi gwneud Cai. Dylsach chdi fod o falch iawn. Diolch, Elin. Bendant. Ga i jyst dweud, ia, dwi'n meddwl bod hynna'n ffantastig. Dwi'n meddwl bod o'n wych bod ni'n gweld yn bobl ifanc ni gyd yn cymryd balchdar yn ei bro hen ddywediad, mi'n deud, ys blynyddoedd. Ges i'm angen i'n blaena, hogan blaena dwi yn cyfri fi'n hun fel. Dwi'n meddwl bod y gwaith mae Cai di wneud yn ffantastig. Y cwestiwn sgynnau ydy, beth sy'n fo'n wneud i wrach newid y stigma ipyn bach mwy efo bobl ifanc? Yn personol i mi, be dwi wrth ni'n neud ydy dysgu danos bobl y data yma efo'r holiadur ac creu mwy o digwyddiadau oherwydd mae'r holiadur wedi profi bod dim yn ni sy'n meddwl yn drwg am blaenau, dim ni sy'n neud y stereotypes yma hyn y llall. Bobl allanol dio, ac hefyd dim yn anodd efo Covid, ond dwi'n teimlo pryd da ni'n gael yr adegau gret yma'n blaenau, da ni'n mynd cymuned hapus. Ac eich just fideos bach, just pob peth, broadcast, digwyddiadau, data. Dwi'n fel, fysa pawb yn lle fod yn falch o'i bro. Na di ffordd. Gobeithio mynd anodd am y cwestiwn. Diolch, Cai. Ac felly i orffan y noson, mae gennym ni Catrin. Catrin, wyt ti'n barod? Mae Catrin druan. Mae di cael tonsillitis. Mae di colli cais, a mae'n reit sal. Mae'n cuddiad ar y funud. Be da ni wedi gwneud ydy, mae di roi cyflwyniad i fi a mae'n rhoi sgript i fi. So, da chi'n mynd i ar y rhaid fyny efo fi am chydig bach. Ond mae'n werth wneud, achos mae gwaith Catrin nesaf jyst yn rili gwych. So, bear with me, dyna di gair y noson efo hyn. Diolch, Elin. Dim problem. Dwi wedi bod yn deud wrth y pawb i wneud i hynna'n yn barod ac a bob dim yn barod, a dwi'n gallu wneud o'n hyn rwan. Pawb gallu gweld hwnna? Na. Oce, da ni'n dechrau gweld y sgrin di wan, Elin. Chi'n weld o wan yn dech? Mae'n ddi ar hyn o bryd yma'n deud has started screen sharing. Ond does yna bryd yn dod i fyny eto. Mi ddeitho fyny felly. Ydych chi'n gweld yr cyflwyniad ar y sgrin? Dim eto. Na, dim eto. Na, dal, dim eto. Yndan wan. Gret. Yndan. Chi'n gweld y sgript ar y sgrin os dwi'n gwneud hynna? Na? Da ni'n iawn eich gael allan o. OK, so, hello Catrin dwi, dim Catrin dwi, ond Catrin sydd wedi sgwennu yma. Helo, Catrin dwi, a dros yr 8 wythnos dwytha dwi wedi cael y plesar o gydweithio efo unigolyn arbennig iawn a creu atgofion gwerthfawr.
Gen i am yr oedi. Yn yr wythnos cyntaf, bu mi gyfarfod Cian, Elfed, Cai a criw Cwmni Bro, sef Gwenlli, Maia, Elin ac Erin. Gan fod pob unigolyn yn y grŵp yn mor wahanol, roedd yn hawdd i bawb drafod syniadau a gweithio efo'i gilydd. Yn yr wythnos cyntaf, bu i mi gyfarfod... O, sori, dwi'n darllen hwnna. Ddrwg iawn gennau Catrin. Hefyd, dysgais am Gwmni Bro a Brocas, yr economi sylfaenol a lleol. Un o'r ffeithiau nath yn haro i oedd ymchwil economaidd Cwmni Bro, sef os yw menter cymdeithasol yn gwario 10 pint, mi fydd 8 pint ohono'n aros o fewn y gymuned, tra bod gwario 10 pint mewn siop fawr yn gyrru 8 pint ohono dramor. Felly, sylweddolais faint mor bwysig yw cefnogi cymuned yn hytrach na siopa mawr. Rhywbeth arall i sefyll allan i mi oedd y meddylfryd o dwf, sef yr agwedd o peidio gadael i rhywbeth stopio chi o beth da chi eisiau gwneud a peidio rhoi fyny pan mae pethau'n mynd yn anodd, gan fod rhywbeth werth cael ddim yn dod yn hawdd. Dyma lyniau o'r daith cerdded o gwmpas Blaenau. Pwrpas y daith oedd ni fel unigolion adnabod ein cynefin, a beth rydyn ni'n caru fwyaf amdano. I mi yn bersonol, yr iaith a cymdeithas oedd bwysicaf. Dyma rai o'r mentra sy'n gweithio o dan ymbarel Cwmni Bro. Mae'r cwmni yn gweithio er mwyn darganfod ffyrdd o gysylltu pob menter a darganfod ffyrdd o gweithio efo'i gilydd er mwyn defnyddio adnoddau sydd yma yn barod. Dyma'r ymgyrch gan ni fel Cwmni Bro ifanc. Penderfynodd ni ymateb ar ôl i 42% o fyfyrwyr lefel A B-Tech gael eu heffeithio yn negyddol gan y system marcio a dawodd cenhedlaeth lawr. Cafom ymateb positif iawn a llawer o gymorth ar Twitter. Roeddwn ni gyd yn wen o glust i glust pan gafodd ein gwaith, effaith ar bobl a pan gafwyd myfyrwyr degwch. Dyma'r PowerPoint o'r ymchwil mi wnes i fewn i ddiwylliant yr ardal. Be safodd allan i mi oedd y ffigurau iaith, sef bod 82% o fyfyrwyr ysgol y Moelwyn yn siarad Cymraeg adref. Y peth cyntaf ddoth i meddwl oedd beth allai wneud i hybu defnydd y iaith o ddydd i ddydd yn fy nghymuned. Yr wythnos nesaf mi ddaru ni fel grŵp gwylio'r fideo am y Cylch Aur, a mi ddaru fo egluro pam fod yn bwysig dechrau hefo pam wyt ti'n gwneud rhywbeth, nid beth na sut, ond pam sydd yn bwysig. Hynny yw'r sylfaen i bob prosiect neu busnes. I mi'n bersonol, y pam i mi oedd fod yn teimlo bod bob person hefo'r hawl i ddefnyddio'r iaith Gymraeg ym mhob rhan o fywyd a'i ddefnyddio fo o'r cryd i'r bedd. Dyma fy theory of change. Mi roedd yn broses o gynllunio hon yn anoddach nag o'n i'n meddwl, gan fod rhaid gweithio ar yn ôl. Fel y Cylch Aur, mae'n rhaid dechrau efo beth mae'r gymdeithas yn cael allan o beth wyt ti'n ei wneud. Wedyn, gweithio yn ôl i'r gwerth i'r gymdeithas, yr allbynnau, y gweithgareddau a'r adnoddau bydd eu hangen. Effaith cymdeithasol yn prosiect i yw'r cyfle i greu mwy o siaradwyr Cymraeg, cyffrous, hybu dysgwyr a datblygu hyder pobl wrth siarad yr iaith.
Gweler yma'r cyflwyniad ar i ni wneud ar Zoom i'r mentrau eraill. Yma nes i gyflwyno pam, beth a sut i'r prosiect ac y damcaniaethau i mi drafod ynghynt. Mi roedd o'n bleser cael creu ffram i'r PowerPoint gan fod fy mod yn hoffi defnyddio fy sgiliau creadigol. Felly, awn ymlaen i barn y bobl, sef holiadur ar SurveyMonkey. Cefais 40 o bobl i ymateb i'r holiadur ac wrth edrych ar yr infograffig, gwelwn fod yr ymateb yn hollol bositif. Yma gofynnais wrthynt os oedden nhw wedi clywed am brosiectau llywodraeth, sef miliwn o siaradwyr erbyn 2050, a Cymdeithas yr Iaith, sef mwy na miliwn. Ar ôl darllen rhain, cefais i ysbrydoliaeth i greu gofodau cymdeithasol gan ei fod yn un o datrysiadau'r ddau brosiect hefo sut i codi nifer o siaradwyr. Yr unig gwahaniaeth hefo ngofod yw bod pobl sy'n gallu siarad Cymraeg yn barod yn cael eu hybu i fynd yna hefyd. Dywedodd rhai pobl eu bod nhw heb glywed am unrhyw un o'r cynlluniau. Felly ar ôl i'r holiadur gau, nes i bostio manifesto y ddau mwyn i unrhyw berson oedd eisiau gwybod fwy bod y gwybodaeth yna iddyn nhw. Felly nes i ysgrifennu proposal i Ffestiniog. Dyma'r end product o fy mhrosiect. Mae popeth sydd angen gwybod am y prosiect yma, a mae o ar gael i unrhyw un sydd efo diddordeb. Mae'r ymateb cefais gan Ffestiniog, gan weld ei fod yn positif iawn. Cefais glywed gan Helen o Antur fod pris rentio'r caffi o 407.60 pence. Wrth ymchwilio i fewn i grantiau, darganfyddais y grant gwirfoddolwyr ifanc Gwynedd sy'n cynnig hyd at 1,000 o bunna, a hefyd grant Stref Werth sydd yn cynnig grant cymunedol hyd at 500 o bunna. Mae'r prosiect yn gymwys i'r ddwy grant, felly os oes unrhyw unigolyn yn dewis mynd ymlaen efo'r cynllun, mae yna grantiau ar gael. Cysylltais efo hunaniaeth, a chefais ymateb da iawn ganddyn nhw wrth wedi bod yn cefnogi fy syniad. Cysylltiais hefyd efo Age Cymru, ond heb gael ymateb eto. Ar y cyfan, mae yna llawer o waith wedi cael ei wneud, ond mae yna hefyd yr un faint o hwyl wedi'w cael. O peintio symbol cofiwch ar y wal i roi funky eyebrows ar cae, mi roedd y broses yn unwerthfawr iawn ac mi wna'i gadw fo efo fi am gweddill fy oes. Diolch yn fawr.
So, gai jyst ymddihiro bod fi'n hoples efo technoleg a bod fi wedi bod yn cwyno ar y bobl ifanc i gyd i wneud siŵr bod nhw'n gallu gwneud o a bod fi wedi syrthio lawr o flat ar yng Ngwynedd yn fyna. Ond gobeithio bod chi gyd wedi gweld cyflwyniad Catrin. A eto, mae hi hefyd wedi gwneud gwaith really da a mae wedi datblygu'r syniad yma fel bod, er bod hi methu gario fo ymlaen, bod o yna i unrhyw un gael pigo fyny a cario ymlaen. So mae'n beth da iawn be mae wedi gwneud. Diolch yn fawr. Gret. Diolch Elin. Sgi rywun gwestiwn i Catrin/Elin? Na? Neb efo dim byd i ofyn? Yn amlwg, o'n i jyst mor dda wneud y cyflwyniad os am byd ar ôl i neb. Yn union. Yn union. Gorffan o'na hai, Elin. Ie. A dwi'n meddwl bod Sal eisiau deud rhywbeth. Dych chi'n iawn, Sal? O, sori, nes i gweld hwnna. Oce. Sal. Hei, Erin, diolch ti. Jyst sylw dwi eisiau gwneud ynde. Da wedi gweld heno eto, gwaith ardderchol sydd wedi cael ei wneud gyda bobl ifanc yma rhan o beth. Ond hefyd, fel un o gyfarwyddwyr Cwmni Bro, diolch o galon i'r 4 gweithiwr sydd gyda ni. Maen nhw'n drosora o weithwyr. A hefyd, wrach bod hyn yn rhywbeth i dilwyn yn arbennig feddwl amdano fo. Da chi'n gwybod mae chi'n llywodraeth o Whitehall wan, ddim o Gaerdydd ond o Llundain. A mae gynnu'r cynllun yma ar gyfer pobl ifanc, Kickstart. A mae beth i gael ei gerio gymaint ar gyfer y be mae'r toriad yn gwneud. Mae wedi gerio ar gyfer y cwmnïau mawr. Hynny ydi bod rhaid eich 30 o bobl ifanc a bod rhaid chi gael lot o arian ar y cychwyn i wedi talu cyflogaeth bobl ifanc yma. Ond da ni mewn trafodaethau efo Cyngor Gwynedd ac efo sawl corff i drio wneud yn siŵr bod posib i ni redag y math Kickstart yn yr ardaloedd yma. Fel arall, beth sydd wedi digwydd ydy bod y bobl ifanc yn wedi cael ei exploitio gen Tesco's y byd yma, ddim yn cael hyfforddiant iawn a ddim yn cael profiadau da. Ond nath o beth da ni wedi bod yn gwneud fel Cwmni Bro efo bobl ifanc yma. Os a hyn yn cael ei wneud efo mwy o bobl ifanc, mae'n ofnadwy o bwysig bod hynna'n digwydd yn hytrach na bod bobl ifanc sydd yn mynd i'r gymaint o nhw sy'n dweud yn y waith ddim yn cael profiadau da fel y dylan nhw'n cael. Just plug i hynna. Diolch. Diolch, Sel, am y sylw yna. Wel, dwi'n sylweddoli ar yr amser bod ti jyst awn 8:00 wedyn, os allai i ran Menter Môn ac Arloesi Gwledig Wledig, jyst diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno heno a cefnogi'r bobl ifanc yma. Da ni wedi recordio bob un o'r digwyddiadau yma. Mae un dwytha ni'n ysfori fel Pen y Groes. Wedyn, os ydych chi eisiau copi, byddwn nhw'n dibynnu ar tudalen YouTube Arloesi Gwledig Wledig wythnos nesaf. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch Elin, diolch pawb am gyfrannu, a diolch yn fawr iawn i'r bobl ifanc, i Catrin, Cian, Elfed a Cai. Diolch yn fawr iawn i chi, a gobeithio bydd Catrin yn well na fuan.